Mizan ah khan Pathian in a fale pawl ramṭhing ih a kuat caan a um ti thu kha kan hlawm aw zo ih, mizan ah cun khativek ih, a ṭhenhran, a separate-nak san cu sim duhmi a nei, biak duhmi a nei. Curuangah khatin, zalen zet ih a biak theinak dingah le a aw rori an theihthiam theinak dingah maw, thawmvang dang, buaipi ding dang, khuaruah ṭul dang a um nawn lonak khami ramṭhing hmunah amah le Pathian le amah lawng, kanmah lawng, pahnih lawng umnak hmunah khan Pathian in mi a kawh caan um. Okay. Cucu na nunnak ah, khativek ih ramro ramcar kan ti ding maw, rualpi um nawn lo, na hnaṭuan buai ding khal um nawn lo ih, ziang ka tuah ding ti khal thei lo ih, na um caan kha, Pathian in ramṭhing ih a lo kawh caan si ih, Bawipa, ziangha in sim duh, ziangha in biak duh ti kha kan ti dingmi a si. Cun, ziangtik caan ah hai mi a kawh ti a si len, kan identity, Jesuh Khrih kan sinak diktak zo kan si ti, tui kan in hringtu ti sadan ih kan nu le kan pa maw, kan hnam, kan cikuang, kan khua le ram kha kan sinak si nawn loin, cumi si loin Jesuh Khrih ah, kan sinak taktak, mifel kan si zia, cun Pathian ih fa kan sinak a rocotu kan si lawng si loin, ṭuanvo thawi hi leitlun ih, thlahmi kan si thu pawl kha Pathian in in van sim le vete in, Thlarau Thianghlim in a ramṭhing ah mi a ko ding. Mi ko ding. Cutawk hmun ah cun thlem in kan um ih, cutawk hmun ah cun sahrang pawl thawi um a si. Cuih sahrang pawl cu, kan nunnak ih sahrang pawl cu a bang aw lo ding. Ṭhenkhat cu ramṭhing timi cu ṭhenkhat hrangah cun inntek sual deuh neih kha si ding ih, kawlh em em maw, ziang maw hlek ih mi deh ding, na tak ih mi ti ding, mi hrem ding, rawl khal khop kha mi pe duh lo ti pawl, a phunphun kha si, off day khal ngah thei nawn lo ti vek, phone hman siang lo ti vek pawl hmuahhmuah kha, khami pawl kha a lo silence sak khi si, midang, pehtlaih thei nawn lo dingin. Cucu mizan thuhla. Cule tuzan ah cun, khami wilderness ramṭhing, Pathian ih in kawhnak san pakhat le cu, thenfainak hrangah a si. Refinement. Thenfainak. Cui refinement cu, sui an ermi vek kha meisa thawi er ih an ti thianghlim vek, a sung ih ummi, ziang si ta, dar kan ti ti, ci pawl kha khami pawl, hnawm pawl kha khami sui a si lomi pawl kan ti ke, cumi pawl hmuahhmuah kha, ziang lo ti thenfai caan a si. Cumi hrangah, cumi a tuahnak hmun cu khami ramṭhing ah. Ramṭhing ah Pathian in mi a ko, ziang hrangah ha kan nunnak ah, maw, hi, Korin ziang si ta, Korin kuat khat maw kuat hnih ha. Kuat hnih si hi, Korin kuat hnih bung 4 cang 7nak ah khan kannih hi, sentlung vek kan si, kan sungah hin hlawn thil a um, treasure timi maw? Ziang a na. Khami kha hlawn thil timi thil man kung ngaingai Jesuh Khrih a um. Asinain cumi kha kan tisa sinak pawl, kha, tampi tisa sinak, tisa kan ti tikah, cumi lala khal kan dong cia lo, kan rak tlanlennak, kan rak ṭhanlenpi tlinnak le kan kiangkap ih kan thil tonmi pawl in, mi an sersiam cu. Tuṭhimnak ah, pa nupi kutthlak ringring, cule, fate khal kutthlak vek neimi fanu hrangah cun pasal nei khi ṭihnung ding maw? Khativek kan trauma khal kha kan bang lo. Tui Israel pawl khal kha annih kha sal an tang si khawh ih, sal timi cu anmah in, anmah ih bulpak zalennak an neih lo tikah khuaruahnak le, tuṭhimnak ah, tuisun cu ka cawlhuah hi men ding si maw? Tuisun cu ram tawi men kin ti vek ngah lo. An duh khale, duh lo khale, an peih khale, peih lo khale, an ṭuan ṭul. Tuah hi, zu in pawl khi va sut hman au la maw? Zu in lo khal, mi thinsia ti vek tla hi an duhmi si maw? An duh ruang ih thinsia an si maw? Zu sut aw, thinsau tak si cu an duh lutuk. Zu in lo tla phiat tla an duh tak si nain a caan a ra kim tikah cun kut ṭhia thlang. an duh na lo cingin khami khan a hrem, a fial hrang in dingin maw, khati vek deuh khan, sal ti, kan sal tannak zawn tla a bang aw lo. Sal timi cu zianghman zalennak a nei lo, thuneihnak khal a nei lo, a thu thun zianghman um thei lo ih, cu lawng a si lo, amah hriamhma in a khat. Hriam dai a, hriamhma maw, hriamhma in a khat si lo. Cucu, mizan ah khan ziangtik caan ah ha Pathian in ramṭhing ah in kuat ṭheu ti a si len kan Jesuh Khrih kan sinak, kan identity diktak in theihter amah in maw, in run theihter a kan vun piang thar ih, oh, Pathian fa ka si, ti kha kan vun thei. Khami ah khan a si ti kha mizan ah ka rel. Tuizan ah cun pahnihnak ah ziangtik caan ah ha ramṭhing ah in kuat ti a si len. Thukam, promise in pek caan. Kan piangthar vete in promise kan ngah hrih lo. Kan piangthar ih kan thlarau kha rundam ih kan lung a awi ih kan, khi, kha kha a si hrih top. Asinain malte caan a rei tikah cun, promise maw, ziang si maw tak khi, kei tla cu Pathian ih promise timi tla cu khi, kan ṭhen aw ih kan u le pa in ka ra tlun hnu ah lawng a si ka co. Cumi hlan maw maw ka kum 30 tiang hi, Christian menmen ka si, zumtu menmen maw. Keimah ih ka personal calling si maw, Pathian aw ka theih dan ih ti vek um lo. Bo ah, khami ramṭhing hmun ah Pathian in vun ko taktak ih, Rawl le pi in maw sung le khat khal um lo, phone khal um lo, zianghman um nawn lo tikah Pathian lawng biak ding ka nei, thinheng khal le amah lawng salsuah ding ka nei. Cumi ah khan si a aw in theihter mitbah ṭongnak hmun, Pathian ka biaknak hmun ah a rung cang ramṭhing kha. Cu ṭheh le pahnihnak ah thukam. Ziang thukam ha si ti le in ko. Pathian in in ko. A rung bawl dingah in ko. Sinain, ziangtivek pungsan in a in hmansak ti cu in sim lo. Cule in cawisang ding, in hmang ding, in cawisang ding maw? Hi dinhmun sin in cawisang ding thu khal thu in kam ka ti kha khan dah ṭheu kha. Thu in kam ih, khai thukam, ka ngah le vete in Nan cing lai maw ṭhenkhat himi ka thusim ngai ṭheu pawl cu kha zanlai ah Pathian thawn encounter kan nei ih Pathian in na hngal tuk ih ka lo cawisang thei lo, zero sin na bo ah na ṭan a si len nuam tein ka lo cawisang in ti ka ti kha. Kha kha zan ah nazi 21 karlak si. Ziangha thukam ziangha ka ngah. Pathian ih thukam ka ngahmi cu nan, a niamnak bik a si in, zero ih si in, na nun, na thok sal a si le nuam teten ka lo cawisang ding ti kha si. Okay. Zan ah ka ngah, a thaizing in process a thok, hmuan ka va thlo, hmuan ah ka ṭum. Tham ih tham duh lo mi ka si maw? Himi lo khal in pumcawmnak tam mi ka uat a nau lo. Lo thlo ding ih piang ka si lo. Kha a thaizing in process kha thok a si cu, wilderness a thok. A cumi hlan cu ka sungte pawl in len duat cu in thei thiam in duat em em ih, an fial dah lo, duh le ka it duah do ih, ka duh duh in ka um mi kha si. Sinan promise ngah cun process a thok ih kha vek kha ngah nawn lo. Ngah nawn lo. Thok si men. Cu ṭheh len, khami process sungah khan kum ziat a rei ding ti cu pakhat le pakhat kan dong aw lo. Khami ramro, ramcar, ramṭhing kan ti ding maw? Nelrawn kan ti ke maw? Na pal tlang ding caan Israel pawl cu kum 40 si. Pakhat le pakhat kan dong aw lo. Nangmah na hel lo ih, na hel lo ih, step hmaan te na feh a si ahcun kum 3 khal si thei, kum 4 khal si thei. Ziang maw, ziang ka ti rel a theih lo. Cu lo ih, na hel rero, na phunzai rero a si ahcun Israel pawl vek totho in na hel rero, Kanaan ram hinah te ummi rori kha na hel rero ning ih, dam sung thih tiang hman hi hmuh lo kha theih, thlen lo theih. Cucu nangmah ih parah a ṭhum aw. Pathian ih a thutiammi cu hinah a ret cia. Zo hrang khal a si, zumtu zate hrangah kanmah le Kanaan ram ṭheuh Pathian in tumtahnak timlam in, in nei ro maw? A rocotu, Abraham ih rocotu kan si ti, Abraham ih calling kha kan calling a si ve. Abraham hnen ih promise a pekmi pawl kha kan hrangah khal kan hrangah a si ve kha ih thukam thutiammi pawl kha. Genesis 12 sung ta kha. Mah lawngte, khami process sungah ziangtin so kan respond timi parah khan a rei lo thei si cu. Maw, curuangah si tu hi kan zir awk reronak san thleng hlohlo sehla duh um famte. Keimah lai ah zirtu ka nei lo ka ti kha poi lutuk. Asinain Pathian zaangfahnak zarah kei cu ka theih hnuhnu cu ka piattak i, himi cu Pathian hi in tuahtir a si ti ka theih hnuhnu ahcun piattak i tuah i a rei tuk lo, a rei lo. Kan ti mai ke. Process a thok. Okay. Pakhatnak ah ziang caan ah ha ramṭhing ah na thlen? Pathian ih thukam. Pathian ih thukam na ngah tikah maw, a lo pek tikah maw a si ding ih, ṭheh le cumi ṭheh vete process khan peh cih. Pakhat hnu pakhat lo thlong sak ding. Hnu pakhat lo thlong sak ding ih, tu hlan ah ti, khami kha, refinement kan timi cu thenhlimnak, thenfainak, tleuhfai cu si lo, thenfai maw, thianfai ti sehla a nai bik ding ka zum ih, cucu kan sinak ṭheu ah hin, tisa sinak, tisa sinak kan ti tikah hin a ziang bik bik saw, a thinsau, thintawinak, thinhengnak, mi ngaidam lonak, tisa hiarnak, zum lonak ti vek maw si? A ziang va si kha len, tui Israel pawl nun ihsin kan zir ding ka duhmi cu annih kha sal ihsi ih luat an si maw, hruaisuah an si. An pian ihsin kum 400 lai, kum 400 le ti, ti cu ruat tual khi an san ziat me a san ih ṭuat cun maw, san khat ih kum 20 a si ta ih, khami sal sinak hin a ciah in a ciah, er in er thluh zo. Khami ziaza kha vek lungput thawn cun, Kanaan ram va luah ngainak kha um lo khi si. Curuangah si Pathian in nuam tete a zirh ta ṭul. Cule an Pathian hi ziangvek Pathian si ti tla an zirh, an theih ta ṭul. Maw, an theih ta ṭul. Tulu ma yin ni ti bu maw, an nel hrih lo an Pathian kha. Moses hman in zo saw keimah cun ti le ziang saw ka sim ding a ti. Kha ti vek kha si. Sal dinhmun 400, kum 400 le ti cu a rei tuk cu. Pathian nih amah le amah kha, reveal, phuang lo a ṭul. Ramṭhing ih a um sungah si, Pathian hi ziangvek Pathian ha a si ti na run thei ding. Amen. Cumi hlanah na thei lo. Na harhdamnak a ṭha men thei, nan innsang tla a nuam men thei, ei le in hnaṭuan ziangkim nan sinpi men thei na, nan nunnak ah Pathian hi na tong dah cuang lo ding ih, Pathian hi ziangvek Pathian ha a si, a thil ti thei zia le, a presence maw, Pathian ih umpi cencilnak le a aw pawl ziangvek, Pathian thawn pawlkom awknak hi ziangvek saw ti zianghman thei lo in a um thei. Khami tak ih, Pathian hi ziangvek Pathian ha a si timi a tak rori na ton ih encounter maw, a tak ih tonnak na neih theinak dingah cun ramṭhing ah ṭul. Ramṭhing ih Pathian in hruai lai hlan lo. Thla cu ka cam ve ringring, ka khawm ringring, Bible khal ka siar, Bible tlawng khalah ka zirh. Nain rel ding ka thei lo, keimah tet ti um lo. Pathian hi Pathian so, tin ka, Bawipa, tin thla ka cam ko na, in thei maw thei lo ti khal ka thei dah cuang lo, ka duhduh ka sam ih ka it, ka ti hrawng khi ka si maw? Asinain ramṭhing in van hruai taktak ahcun, no? Pathian ih sunlawinak glory ka tong, a aw ka run thei. A umpi cencilnak le a fimnak, a fimnak ka ti tikah voikhat tla cu hmuan ka thlo ih leiba le kan ngah tuk khami caan ah khan maw. Cucu, ziangah lehlam ka thei lo, ka ti khin kha hmuan thlawh kha ka bu ah ka ṭannak kha si. A mak tuk, cutin sun ka thlo rero mi ka thinlung ah khin, tu caan ah hin leiba run cawh bang sehla. Ziangtin ka thi ding timi kha a ka ruat a si cu. Leiba cawhtu kan nei dah lo, kha ta mi ah cun maw. Ka ruat ih, cutin ti le cutin ka ti kei, ti vek khi keimah khin, ka ruat ciamco ih a tlai ah leiba na cawh ngaingai. Ka khan keimah phi a sin tin um cumi tikah, ka ti hi, khan ah khan, oh, khami kha, ai, Pathian in rak bia sisi, Pathian in rak sim cia sisi, khami kha Pathian in hi tawk ah hin, khami idea in rak ṭhehsak mi sisi ti ka run thei thawk. Mak ka ti tuk ih manhla tla hi ka ti tuk lawmmam. Keimah te thuruah men hmang ka timi a rak si ual lo. Oi. Kha tete te khan ka run zir thawk. No, ka run zir thawk. Tuah in nan ti so Pathian aw, nan ti so nan theih, nan theih. Pathian ih duhnak sehla si, nan so nan theih. Khativek ramṭhing ihsin kan rak thawkmi si cu. Ramṭhing ih na um lai hlan lo ahcun thawmvang tam tuk. Na thluak buai, na busy tuk. Maw, busy tuk e, ai ung na pe man lo. Kei cu ramṭhing ah in von kuat taktak ahcun ka sungte pawl bang hmuh ding le biak ding kha um lo ih, annih le biak ring ding le um hlek lo cu, hmuan ka thlo ih keimah ding ka thinlung thawn ka kawm aw ih. Ka ti khan, ka ruat menmen hmang ka timi kha Pathian thawi connection kan von nei ih, thlacam nun kan von nei ah hi cu ka ruat menmen ti a rak si nawn lo. Mang ka nei, ka mang menmen khal a si nawn lo ih, mi thawn kan tong aw ih, ziang si maw ka va tong ngah, ka va hmu ngah, ka thei ngah ti pawl khal ih, a zate in sullam nei lo pakhat hman um nawn lo. Hallelujah! Sullam an nei thluh. Pathian in in zirhnak lo le, in biaknak lo le, Kanaan ram in thlirternak a rak si thei. Aw, ni khat khat ah khati vekin ho kho nang khal na um lai ding. Zoh aw. Tinak khal a si thei. Zianghman hi, accident hi ton ve mei mei thil khi a rak um nawn lo. Okay. Himi Bible kan siar ding ih, A hmaisa bik ah himi hniksaknak hi maw, hniksaknak pawl hi kan ton tiangtiang dingmi a si tiah Bible ah vei tampi, ngan in a um. Ih tuzan ahcun himi Zekhariah bung 13 cang 9nak kan run siar ding. Ṭhenthum ṭhenkhat cu meisa ah ka paih ding, ngun erfai bangin ka erfai hai ding ih sui hniksak vekin ka hniksak hai ding. Ka hmin an ko ding ih, ti maw? Ziangtikah sawn ko hniksak thluh, an hniksak tik len ko. Ka hmin an ko ding ih, ka rak sawn hai ding a ti. Kei in, "Hi pawl hi ka mi, ka ta, ka milai maw an si?" tiah ka ti ding a ti. Cule Jehovah cu ka Pathian a si tiah an ti cio ding. Amen. Tuah hin, mi in in fak ṭheu. Ziangahtile, lungawinak, hlawhtlinnak ti vek, laksawng khal va siseh, a fate bik si a tum bik tiangah Pathian hmin a sal ringring, Pathian sunlawinak a pe ringring in ti. Ziang ruangah tile, ngun erfai bang le sui erfai bangin Pathian in a er ih, thutiam vekin, no? Thutiam, a ṭongkam vekin kan ti ke, a ṭongkam vekin, khami in van er hrep taktak tikah cun, Jehovah cu ka Pathian a si tiah an ti ding a ti, ti lo theih nawn lo. Ṭha ve. Ṭongkam mawi meimei ih, Pathian zar a si, Pathian zar ah Pathian cu sunglawi seh ti kha ka si nawn lo. Pathian ruangah amai zar a si timi khi automatic in hin a um. Zianghman hngalpi ding um nawn. Cucu si, curuangah tuzan ahcun, ramṭhing timi cu refinement tuahnak, thenfai awknak hmun a si. Cucaah khan ziang so in thenfai ding. Israel pawl nun kan zoh ding. Ziang lo maw, sal thinlung van ti bang, van ti sehla, minung, tisa dan minung thinlung kan ti ding ah, i cu malte, neih deuh len le thil ti thei deuh le, porh awk, uan awk kan duh ih, mi ih a ti hman in piu ding, mi in fak, in lom, in tlon, khati vek kha, mi ih a ti hman in piu ding kha kan duh. Khami, khimi, maw, thamal pawl ti sia kan ṭong kan hmang uar lo ih, nei le duh ih. Cun tuni ah phin maw, khami pawl kha, insecurity kha si cu, si maw lungchung lu. Mi in in ngaisang seh, mi in fak hai seh, in lawm hai seh timi beisei ṭengṭeng kha pangthlak tuk khami kha, khi cumi duh ruangah khan thil kan hlawhtlin khal le mi piah ṭeng, ṭeng, ṭeuṭeu kan tum, kei ka tong tam tuk ih, kan inn tla in ra zohpi viau la, kan hmuan tla in ra zohpi viau la, kan motor tla in ra zohpi viau ti, ka zohpi khi ziang suah ṭhathnemnak, ka nam le bu kei zong in zohpi ṭul lo. Ka duh le ka Facebook ko hau ku cua mel i no. Pathian hnenah maw, Pathian hmin. Tung suk ka va zoh ding, ai, nan va sakpi ve. Ai, ya zat lai so nan cem. In nan nei ṭha tuk aw. Ti vek kha maw si an beisei. Kei le ka thiam lo, cule paih tla ka paih lo. Ka kin lo khi si maw? Ziang ruah so ti si len. Kei wilderness maw, ramṭhing paltlang nek nek mi ka si cu, zianghman ka ngai lo. Mi in na va ṭawnṭai ve, na va, ti khal le, okay? Na ropi tuk aw, na fim tuk aw, na cuti tuk aw, okay? Thank you. Ka thinlung ling hnin ban lo, ka thinlung ling sate mani kha kan ti ban, a ti hnin ban nawn lo. Pathian hnen ihsi approval lawng kei ka hei. Cumi kha si maw Pathian in a tumtahmi ramṭhing bo ah kha. Cunah khan Joseph kha van ruat uhla. A pa in kor thar a lei, cule mang a yang lo, u le hnenah va cua. No, va cua. Khavek zin cun Pathian ih tumtahmi taktak kha khami, yang lo, Egypt ram ih a sinak kha si kho maw? Khami, khavek thinlung cun ziangtin so khavek thil tumpi cu a handle thei ding? Tawrawk teh ṭha ding maw si? A lal zia, a thil ti thei zia maw, thuneih zia, a hlawhtlin zia kha ti lang ṭeuṭeu kha cah ding ih, zianghman hlek kha le, zo ha ka sim ding, zo hnenah ka va cua ding ti ta rori kha, khami pawl thawn cun thil tumpi kha, kan handle thei lo. Curuangah ramṭhing bo ah kha Pathian in a tonter. Phunphun maw tonter. Tonter ih, insecurity kan rak neihnak pawl, kanmah le kanmah kan porh aw ih, kan rel mawi ih, kan cover aw ciamco ih, a zawi thu in suh lo khal le, a ziangmaw, ziangmaw kha kan hlawhtlinnak tete maw, kan neih nunnak maw kha kan rel cak hiamhiam, tivek pawl, khami pawl kha insecurity si in confident, no, mi confi tak si ding Pathian in in tuah. Cucu ziang hmangin saw ti a si le, na thil ṭha tuahmi pawl faktu na nei zik lo, lawmtu na nei zik lo, a ti hmapiutu na nei zik lo, thil ṭha na rak tuahsakmi pawl ha lungawi hna khal an thiam cuang lo ding ih, nangmah cun nasa takin na pum pe rero ih, na zuam nain maw, zohman in lo, an lo ziang saw a ti hmapiu hi kan ṭong in lo ti, a ti hman lo piu cuang lo ding ih, cumi tikah khan, khami kha khatlam ah cun sui ti er ih er uh kha, kha ti vek deuh kha, khami kha si. Cu ṭhelen sal timi cu fial an hngak, mai palung tein ṭaung yu seh, ṭaung ti seh an nei lo. Zo uh la te uan ṭhan ti vek pawl khi, ziangti khawpin hnaṭuan ding a tam a si khal len, mai ta a si lo, nunah na le, ziangtluk ih an ṭuan tam khalah, an ṭuan mal khalah, an ei ding zat, an co ding zat kha a bo thotho a si tikah, an fial mal len lungawi si men. Asinain, khami, khavek lungput cun ziangtin saw maw, khavek lungput cun fial hngak ringring cun, ziang si kan ṭong in, yita khu chaung maw, yita khu kha ziang saw khati vek ih, um hmang, hnaṭuan zuam lo, khati vek kha sal lungput kha ka ta si cuang lo pam, ziangtluk ih ka zuam ih ka ti ṭhat khal le ka hlawknak phahnak ding um cuang lo pam timi lungput thawn cun Pathian ih standard a hmi lo lawlaw. Curuangah khami ihsi khan, khati vek lungput kan rak neihmi sal lungput ihsi khan Pathian in vun zirh. Cucu ziang saw a si ti le, kei in rak zirhmi cu thil fate parah rin um phat awla cumi ihsin thil a tum sawnmi ah ka lo pe ding Bible maw? Thil fate ih rin um lomi cu a tum sawnmi ka lo pe thei lo. Curuangah na khengkholhmi le na ṭuanvo fate na neihmi coka ih na innsang hrangin na hnaṭuanmi ihsi in, Jesuh kha ka boss, Jesuh ih hmai ih hnaṭuan, Jesuh hrang ih hnaṭuan vek rori in, ya, tabo ṭha dingah le ka kiangah Thlarau Thianghlim kha hiti vekin, mak rak khi vek rori khin kha ka mitthlam tang fam te maw in zirh tikah cu ramṭhing ih ka zirhmi si cu. Cucu ziangkim ka tuahmi hmuahhmuah ah fel maw, rin a tlak maw, ka rin um maw maw, ka innsungsang pawl in ṭuanvo in pe ih rawl suan le thuamhnaw sawk. Ih, himi hman a ṭha thei bik ih ka tuah thei lo, rin ka tlak lo a si ahcun, ziangtin saw thil sunglawi le mankhung ropi mi, ziangtin saw Pathian in ap ngam ding. Cumi cu ramṭhing ih ka zirmi si. Hallelujah. Ka thil tuahmi ka uluk thei zia hi khui si ka thiammi sawn in ruat. Ziangte ka tuahmi khal ih felfai le rintlak ding ih tuah ding ih a lihcin ka rak neinak cu ramṭhing ah thok. Thok. Khami te ka coka te ihsi in minung, 10-15 kan si tlawngta pawl thawn cumi pawl rian kha ṭaun ka ci phot. Cumi ihsi in promotion a ra. Maw, promotion a ra ih, a dangdang kha tikhan ṭuanvo in van pe vivo khi si. Curuangah, khami sal thinlung ahcun, in kawk cuang lo pang, in hmu cuang lo pang, hiti khawp in ka zuam ih ka ti fel ih, zo ih fak hman le ka hlawh lo, ka ti ṭhat le ṭhat lo le in theithiam cuang lo, ka zuam nawn lamlam zik lo, timi lungput thawn cun, mi ropi si a theih lo. Pathian in le mi ti ropi a duh tuk. Mi ti ropi a duh, amah ih sunlawinak hrangah maw in hmang duh cu. Kha mindset pi thawn cu ziangtin so, Pathian ai kan awh thei ding a ngah lo cu. Cucu, khami, ziang si, ramṭhing sungah khan Pathian a rak zirh hai. Cule, Poverty mindset kan zir kha. Himi farah, harsatnak te, retheihnak lungput hi, himi sal lungput diktak a si. Khui ihsin so kan theih theih man ah nikhat ei khop lawng sar ding te na, amaw an rak khawl. Thaizing ah um nawn lo pang ding timi ṭihnak, rilrawn ding ṭihnak, dai aw lo ding ṭihnak kha, khami kha sal lungput a si cu maw? Pathian kha kha duh lo. A pek tummi ram, Kanaan ram ih an cabit pawl thla ruat uhla timi pahnih an zawn aw. Khavek hmun ah a si, Pathian na ret a duh. Ei cawk lo, in cawk lo, man cawk lo, a ṭha bik pawl in Pathian in ret in duh. Rilrawng le lei ngam lo, ei man khung tuk ko, tulai panti man khung tuk, seintalung man khung tuk timi pawl kha Pathian in rak tummi si lo. Cucu kan hman ngamnak dingah tuini ta kha, manna tio, tuini ta kha, tuini hrang a ti cun tuini si men, thaizing hrang ih Pathian rinsan ngam dingin a zirh. Kannih khal in zirh. Ka rel ding le a tam tuk maw, in rak zirhmi pawl, nang khal lo zirh ding. Khami zawn ah paisa zawng in a si thei, ei le in zawng khal in a si thei, hnipuan zawng in a si thei. Ka kedam neihmi sun hi pathum a si ka nei ih, kum 7 sungah pakhat hman a cat lo. Ka ti tuk. Pathian in a duh le rubber kedam khal seh, dawhmin khal seh, ziangvek khal a si len. A duh le, vakom le, a thar ringring a ret thei timi ka fiang tuk keimah. Curuangah, i khami Israel pawl kum 40 sung an kedam hri a cat lo timi cu kei cu ka zum, ka nunnak ah kum 40 cu si lo nan maw a kim. Culo si ka lei thei lo. Kha te vek te te, ai, Bible ta hi kim ngaingai si ka theih theinak dingah ka kedam hri a cat lo. Amen. Ramṭhing ah mi a zirh, ramṭhing ah Cule, um lo lak ihsin kan ṭuan suahmi si lo maw, kan hlawh suahmi si rih lo khal ih, in cawm theitu provider a si zia in zirh ramṭhing ah. Kannih ruah dan cun thlakhat ah, cumi ka ṭuan lo ahcun, a youngster, let hlo mah bazal hlo ya me an ti ti. An ti ṭheu. Hna ṭuan lo ahcun ei ding kan hmu zik lo pi. An ti, kan ti. Asinain Israel pawl kha zohman, lo thlo an um lo maw? Fangphun tla an um lo ih, khen tuah khal an um lo ih, tlacop an va ring Jehovah Jireh a si zia. Um lo lak ihsi, umter theitu Pathian a si zia. A zirh ramṭhing ah, Kanaan ram ah va zirh lo. Kanaan ram ah a zirh lo. Kanaan ram ah, Kanaan ram ih a sin a ṭang vek ih an va luah theinak dingah ramṭhing ah a zirh ta si cu. Cucu, caan caan le ei ding an nei lo, caan caan le tidai in ding an nei lo, caan caan le sa an rawh. Kha hmuahhmuah hrangah khan, a duhduh hmangin provide thei, a pe thei a si timi kha ramṭhing ah a zirh. Kannih tla kan sungzang tla in zirh. Kan fangfai cem ti le ruah ban lo pi mikhual kan nei ih, kan mikhual in a dip in leih ti vek. Kan ruah ban lo mi pawl an ra thleng ti vek pawl maw phunphun in, khi supernatural kan ti ding maw, miracle thil kha kan run tong, kan run tong, kan run tong. Ai mi teti khan mi Bible kan hmuh mi pawl ti vek tla hi kan hrangah a si ve ual. Ai, Pathian in kannih hi in thei ve. Kan buhfai kan nei nawn lo kan ti tla Pathian in a thei. Ei, paisa kan nei nawn lo, kan hei thlang ding ti tla a thei. Ramṭhing ah kan zir. Amah kha kan zir. Ramṭhing sungah um lo lak ihsi umter theitu le maw Jehovah Jireh tum a cop Pathian tlai dah lo ih cangvaih theitu Pathian a si zia kha amah le amah, ziang si, reveal reveal, phuang lang aw, kan i ramṭhing ah phuang lang aw. Cu loin, ti fangfai khal seh, a leinak ding sumpai khal seh, nei nen nen sehla, ziangtin so Pathian kan hei lo maw? Khami vek vang, va experience si dingin chance um lo. Curuangah Pathian in kei cu, Jehovah Jireh Pathian ka si. Cun miracle maker ka si. Ziangvek Pathian lo tidamtu Pathian ka si, si le vai ṭul lo. Si le vai ṭul lo, sibawi thiamnak khal ṭul lo. Ziang si, khami dar, ziang ta. Cirai. Parih rul zoh men in nan dam si kha. Nan damnak cu hi hio kho. Phiah. Kei tla ramṭhing ka um lai ah sisi. Ka hna ih keloid ka timi kha a hlan ah um lo. Um dah lo. Ramṭhing ih ka um tikah khan a kum hnihnak ah a si. Kum thumnak lamah si ding a ra um thokmi si. Hiti ruah cun ei mahte hman tinak ih lai in himi operation nan khal kan neih si lo, bla, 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 no. Negative zawng in, nasa takin complain ṭet ding khi, a mawi khai dinhmun ah maw? Asinain khami keloid ka neih caan ah khan, ziangmaw zat khi Pathian thu ah ka feh zo tikah, himi cu Pathian sunlawinak hrangah a si. Himi cu, himi wilderness sungah, ziang lo, Tidamnak, tidamtu Pathian a si zia, Jehovah Rapha, nanmah a lo tidamtu Pathian ka si timi ka nunnak ih a lang ve theinak dingah a si timi malte maw, tampi cu sa malte cu ka thinlung hrik te ah nunnak a nei. Curuangah a si, vei hnih kan operation ih, a rung ṭo cingcing tikah cu, Bible ka kau. Ziangmaw te khin in ko. In ko ih damnak timi healing thawn pehpar aw in Pathian in ziangha a rel timi ka hawl. Thok ka siar, healing timi, natnak timi le healing maw, natnak le damnak thuhla thawn pehpar aw in Pathian in ziangha rel, Jesuh in ziangha. Curuangah a si Bible study group ah ka run lo suh, cu, cinak san. Jesuh in amah ih hnenih a ra pohpoh hnonmi a nei maw ti dam lo in a nei lo nan ti, a nei lo. Nei lo. Pan phat ahcun tidam Kanaan nunau tiang in khan khir thei lo. Mah pan lo lu. Pahnihnak ah amah pan lo tu a va pan ve lo. A dam lo ti kan thei ih a va ti lo. Peter ih pi an rel ṭheu. Ka lo share duh. Nangmah le Pathian kha connection ṭha tein nei seh cu nangmah ih pattehmi hmuahhmuah amah in ṭuanvo a la. Amen. Khami tabaw kha si. Blind pi in a va tidammi si lo. Curuangah ramṭhing ah tidamtu Pathian ka si, nan damnak cu thinglamtah parih khaimi Jesuh ih tuarnak le a nehnak pawl. Khami ihsin, khami nan zohnak in si nan dam ding timi a zirh, ramṭhing ah, kei tla in zirh. Ramṭhing ah si, a nat ih ramṭhing ah si a dam. Tutiang kum ziang so rei zo. Va ka thei tuk zo, aw. Pathian cu tidamtu a si taktak, ka ti kha lo ia, aw hi. Cu ṭheh len, Thaizing hrangih donhar lo ding nun kha amah rinsan ngam. Khami tla kan kha a zirh ruat uhla, manna ihsin a zirh tuk maw, a zirh tuk. Ziatin an ṭuan khal le, ṭuan lo khal le, Pathian in feh thlang aw a ti le an feh. Aw, hinah cawl aw ti le thlam an sak ih an cawl. Cuti vekin Pathian in a feh, feh aw a ti feh, cawl aw a ti cawl. Pathian thawn feh tlan sung ahcun manna a cat dah lo ding ti an thei. Hallelujah! An thei zo. Ziangmaw zat an experience an hnu ahcun khai manna thawn pehpar in Pathian in, Moses in a tla nawn lo pang kei, ni hnih thum daih tal sarau ti hman an peih nawn zik lo. An zum tuk zo hi dah, an khami zumnak khan a hnget tuk zo. Keimah khal ka si. Hinah bek hitiatte thawn ka ra thleng. Ṭih lo. Hang lo rengreng. Hang lo lutuk hi maw sumpai zawng khalah a ziangziang ka phang lo. Ni khat khat ah ti kha si men. Lawlaw seh cu wilderness cu kum hnih sung ka pal tlang. Nain ning cumi ṭheh ahcun ti khi keimah khin ka thei. Ziang ruangah ka pal tlang zo, ka zir zo. A meimei in Pathian in mi a ko lo. A meimei in Pathian khanah feh aw, mi ti lo. Ziang hrangah so mi a kawh. Zam, na ram suahsan aw ti thlang cu, Bawipa thluasuah in pe thlang ding ti kha si men. Tlangval pa phiat aw. Lo ti a si ahcun ziang so? Amah hnak ih ṭha lo pe tum thlang. Amen. Na hnaṭuannak sin suak aw lo le, na hnaṭuannak in lo phiuh a si len ziang so, Bawipa thil ṭha sawn in pe tum. Ra ve. Ra ve. Karlak te ah test cu ra ding fangte, thla khat maw thla hnih maw, hnaṭuan ding, aw, neih cia, ei rero i ciam zik thlang, hnaṭuan thar le a rim le nam a um hrih lo. Test maw, Pathian in hngak thei maw, in hngak ngaingai maw, a tawp tiang in hngak maw? Thang sung va ka rak ngan ah khan zanriah ei ding ka nei lo. Voikhat cu ka internet ka hmang tuk i maw, internet kha nang Malaysia thleng dah lo cu, Malaysia background le si. Malte van ngan deuh i vei zik le khami lamzin kha ziang si ta ti a suh leuh leuh ṭul. Tuṭhimnak ah, Malaysia um dan an um, nuthlawi um. Terima kasih timi thei dingin kha internet ah 1000 lai ka va cem cumi sal i 1000 cu kan ruat aw. Khi zatlan ah khan, zatlan ah khan mi nu kha, cer cer kha, Malaysia umnak hlum khat lai ti ve thlang i, tuah cun, terima kasih, makasih ti vek pawl tla thei ve thlang ti pawl kha ngan ka duh cu, kha cizu ṭim ah maw ka lung a awi ti kha, Malay ṭawng in ziang a timi ka thei lo cu ngan peh ngah lo. Ka ti te va sut dingin internet dawr ah, line le maw, to internet um pek kha si cu maw, hngah cu ah cu. Na khan zo bik kha ka sut ding ti kha va um lai. Malay ṭawng in, ka lungawi ti hi ziangtin ha, tiah khan phun hnih in sim. Makasih ti le, terima kasih, tio. Ka bik kha, malte a hin ci deuh mi cu terima kasih. Aw, a si ahcun rawl le pi thawi karlak ahcun makasih a tawk, va suh vivo kha ṭul cu, kha ta nazi pakhat cu cem men. Khati vekin phaisa khi, ka neih muahmuah kha a cem. Cu ka thei ko, tuizan ka online si le zanriah sawnnak ding ka nei nawn lo. Buhfai maw, rawl meh tel hrih lo. Buhfai pi khat lo, rel lo, pawng khat leinak ding ka nei lo ti ka thei. Nain, ziangtin sim aw, kei cu patient hi a nasa thei tuk, cil ka ti len. Feh thotho, rawl ngawl ziang so thihnak si lo, ka ti. Culen, khai timi wilderness ka rak pal thlang zo tikah le himi hi Pathian in pekmi zatlan a si timi khi keimah ah khin a um tuk i maw. Cucu ka feh thotho i zanriah ka ngawl. Zanriah ei ding ka nei lo. Zianghman ei ding ka nei lo tuk. Ka ti vek kha ka rak pal thlangmi si. Cabu a ra suak i cazin a tel lo beh beh hi cu ka ṭap sur. Asinain, okay, asinain, ziang so ka sim duhmi, Pathian in thil ṭha pakhat lo le, assignment pakhat khat maw, fialmi pakhat khat in i, thil in fial zik thlang. Cumi kan pitlin theinak dingah cun tui ka relmi vek, kha vek zumnak le rinsan ngamnak nei lo cun a ngah lo. Thungai, thang sung va ka ngan suah theinak ding hran ka paisa cem tam zia le ka tuar zia. Zan hi thla khat sung maw ka men suah hi maw, men suah ṭhak ṭhak. Keimah khal hi ka ti tawk pawl liang lo ṭheh. Cuti khop cun a man ka pe. Cucu no so paisa ka neih sun cu ka hmang ngam, Rangoon vek ah a si cu, Rangoon um lai si. Thaizing hrang timi kha Pathian rinsan kha hi tawk i ramṭhing ah Pathian in rak zirh zo, tlatcop maw, tlatcop. Tumacop kan ti, tumacop Pathian sinak. Ziang lo, rin lo pin kan ih zik ah khan, kan rualpi nu khami, kan roommate pakhat kha, a tlangval pa kha Kali lamah a tlawng, Falam lamah a tlawngmi kha a ra tlung i ra leng, a fanu cu, kan rualnu cu a ra leng, kan ti maw, a ra leng i, "Ei, han, zianghman tla ka rak lei man lo i, zianghman tla ka lo sum lo in," ti, "Zianghman lai ha paisa in pe, hallelujah." A zan rori ah ka rawl ngawl zan ih zik ah. A ruai ka ruah ban lo mi, aw khati vek khi miracle money kan ti ding maw, supernatural provision na nunnak ah na tong dah maw? Kei ka hrangah cun Elijah i tlang ak ti vek kha, tui caan ah a mak nawn lo. Tlang ak tong tam tuk zo, ka ruah ban lo mi thluasuah tampi. Daiten ka um men, daiten ka um men ka thin i cu Pathian thawn connection ka tuah rero men khi si. Ramṭhing ah kha vek kha Pathian in a lo zirh duh, a lo zirh ta ṭul. Hi tawk i ziang si maw na calling le na vision a lo pekmi pawl, khami pawl promotion a rat hran ah kha pawl kha na zir ta ṭul cu. Okay, na zir ta ṭul, cule tangdornak. Mi tangdor lo hrangah thil i va hom le Pathian sunlawinak hrangah maw, Pathian in a sunlawinak hrangah mi a hmang thei lo, mi tangdor lo hi. Tangdor, tangdor kan timi cu ziang so, ṭhenkhat in, zianghman mi ti ngam lo. Mi relmi pohpoh, aw, a si ngai ri, aw, a si ngai, aw, ka rak ti ding ti thluh, fialmi pohpoh le man khale, man lo khale, thiam khale, thiam lo khale, aw, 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 ka rak ti ding ti thluh, ti kha tangdor si lo. Tangdor si lo. Tangdor timi cu Pathian in a duhduh in a fial thei maw? A duhduh in a fial thei maw, dah ve? Pathian in a niamnak hmun ah a lo fial, a lo ret thei maw? Khiti vek cu ka peih lo, mi in hmuhsuam tuk ding, mi in nautat tuk ding si, a neih kha cia tuk ding si, ka sung tuk ding si, na ti sung ahcun a tangdor hrih lo. Cu a si le a sannak hmun ah, hmun sang ah Pathian in thil ropi lo tuahter maw, ṭuanvo lo pe duh a si. Ei, Bawipa, khi vek cu kei zianghman lo men. Ka sualnak arbawm tiatpi thawn mi hmuahhmuah lak ih fate bik hi, Bawipa, kei cu ka phu lo, ka tling lo, ka tlin lo ding na ti maw? Kha khal kha tangdornak si lo. Kha vek lungput hmuahhmuah kha Pathian ṭhiah pal a sak duh. Tangdornak hmang kan timi ṭha luai ci. Thuṭhimnak ah ti, wilderness, ramṭhing rak paltlang dah zo pawl ih life cu ziang tak so, keimah nunnak sin teti ka rung khan. Zoram ah ra ka ra, ka theih dah lo mi inn ah in kuat, ayo, zo ka si ti len thei lo. In thei lo tu lak ih um hi har ngaingai hawk ko. Thei lo. Tangdor tuk ih paisa le nei lo bet, khi mai bazar tla, bazar phah phah thei zel cu nuam deuh ding famte maw? Ka rak thlen pek bu ah si cu. In te mithmai zoh pha tein, khati vek khin. Ka kum le kum 46 ruat uh, kum 50 nai tlang mi nu kha ziang tuah ding, no? Ziang tuah ding, ziang ka ti ding ha, ziang ti ding in ha ka rat ti le rel ding um lo. Ziang so na rat ti ih, ziang so ti zik, ka rel um lo. Pathian in in ko, Pathian in in fehter, Pathian in in umter ti, cumi lo bah phi ka nei lo keimah. Har lutuk. 99% in zum lo bet lai. Cumi kha maw in zum lo, zum lo. Asinain pakhat hman ka el lo, in retnak pohpoh ah ka um. Lur ziang ti khawp in min in ti khal sehla. Ziang ruangah sawn thei maw? Ramṭhing ah ka tuar, khi sok nek nek zo. Minung timi ziang hman si lo. Timi kha nak zirh zo. Minung ih ngai dan, hmuh dan. Sehtui in kawhnak san ziang ha si. Cu ṭheh le kha maw dinhmun niam bik ka ti men. Hitawk ih Tahan ih, himi can ih hrawng ih rak ruat aw ve mi kha palbek dinhmun ah, ka ti kei maw, kha rak si. Ṭhenkhat inn ah cun in thei lo tu hnenah. Aw, cumi ṭheh le mi pawl vekin puai ṭet aw in ti. Ai, Bawipa kei. Host ṭuan aw in ti. Bawipa kei kum 50 lai te ka thau si ka mawi lo. Mi in cutin thihsam ding si si. Mi in cutin ti ding si si. Lehlam ah Pathian thu, Pathian thu ti aw, khitawk ah rok ka pawl hrang va rok lala ding. Ui, a ti so ka ti ding. Hon em la nan ding hon van ruat aw, mun luai mu. Tam Mizoram ah hin vei ni host ka ṭuan Vanapa Hall ah. Le, ka ti, multipurpose hall ah an maw. Vanapa Hall cu, ziang so Chin pawlpi pawl. Kana. Lehlam ah lungawi um nan, lehlam ah har tuk khami kha maw. Aw, mawi takin min ve kan cei ding ih, nan ti men thei, asinain ruat tu ka kum zatpi thawn. Lehlam ah le Pathian, Pathian ka ti, aw, a lawk sung in, aw, live ka thlah ih, ka sa lam aw ti Pathian thu ka ngan ih, a cumi lai ah, a suraw pawl thawn, ka va buah cih aw lala ding ih. Hey, kan dam cio maw, Lairam na dam maw? Ka va ti. Ol lo. Host ṭuan nu, nu cun ṭahun cih ṭul cu maw? Ṭahun cih ṭul. Ziang maw tak ih, te caan ah cun, cumi kan kawh caan si ding ti vek ah nga lo. Mah kha va hot ve ṭul, va active ve ṭul. Ka ruah, ka van mitthlam aw tikah, ai, a ti so mi nan ruah ding timi khi maw? A nuam lo, a har tuk nan ti men tu lawngah ka phuang. Keimah kum 30 kiangkap ta cu sehla cu a zoh a mawi hram te. Cule, ai, vale, bari tla kha ti. A thi vek zoh mai he nupi nu eng eng pi. Cumi lakah ol lo. Sinain Pathian in tuah fial a si cu, okay, Bawipa ka tuah ko ding ti lala. A vei hnihnak Solomon le pawl cu nan theih ta. Ol lo. Khami kha tangdornak timi cu Pathian in a niamnak bik ah a ret thei maw? Mipi hmai a sannak hmun ah teh a ret thei maw? Kannih pawl cu ziangah a niamnak ti le kha in hmuhsuam, in nautat. Ei, khi vek tla cu min nautat ding kan ti maw? Ei, khi vek tla cu kan ti, kan duh lo. A sannak hmun ah van ret zik ngaingai sehla, ei, ka phu lo. Ei, cutin ka cang sual ahcun ka ti sual cu mi cutin in ti ding. Keimah hnak i lo pawl fial lo kan ti lala i khuitawk hmanh ah hman kan ṭha lo. Dik maw dik lo ha? Hman kan tlak taktak lo. Khuitawk hmanh ah a niamnak khalah kan ṭhahnem lo i a sannak khalah hman kan tlak cuang lo i khuitawk hmanh ah. Khami hmuahhmuah mindset pawl Pathian in khami ramṭhing ah mi ṭhiah bal sak thluh a duh. Cu lawngah a sunlawinak hrangah a duh dunmi a hmang thei. Sui timi cu, no? Sui ka ti tikah, khauh sui kan ti deuh, sui sin an timi khi pure, ci roi lomi maw? Khi vek sui ngaingai si ahcun na duhmi pungsan khi ka ti himi cu si lo kan ti maw? Na duhmi pungsan, a iang lo, pungtui na theih, sui timi, sui ngaingai cu, sui si, a nem, a nem tuk, amah kha a nem i a tangdor. Kannih khal sui vek i kan tangdor i duhduh i pungtui ni, duh vek pungsan i hman theih si dingah Bawipa in khami tiang si in er rero i sui ti er in ka er maw? In er. Er timi cu ruat uhla nangmah le nangmah kha sui tum ah ruat aw bang awla. Iang lo, tatṭuh ṭap thawn, iang sim thawn lo suang ding i meisa ah soburh bo tiangin a nuam ding saw, nuam lamlam lo. Nuam lamlam zik lo, nuam lo. Curuangah si mi tampi kha i sui bangin ra suak thei nawn lo i maw, laklawh in an tang thluhnak san. Khami kha ramṭhing sung i experience in nangmah kha, nangmah i ummi khami, hnawmhne pawl kha, khami pawl kha a thianfai, thil tonmi sin. Thlen, sal timi cu, an ziang ti ding ha. Sal timi cu a iang cu peh luai le. An thinlung ah nemnak um lo, duhdawtnak, ngaidamnak, midang theihthiamnak, mi zaangfahnak, khativek pawl kha an nei lo. Tu te khi nu Thluai tla cu thei ding Malaysia, ka ra tlawn lai ah khan in sim i pakhat in aw, khami lai ah cun hi Rohingya pawl kha, cutin khatin, ya ha, an pohkuai ol tuk ti pawl kha in sim famte. Ziang ruangah ti le an bo ah kha cian tuk. Bo ah cian tuk le khat tuk i rong pitling pawl khi maw, mi duhdawt an thiam nawn lo. Mi zaangfah lainatnak, mi theihthiamnak ti thil ṭha pawl kha anmah khan a um nawn lo. Hi nai hin khatnak in a khat. Mi an hliam, anmah kha an nat tikah khan midang kha an natter. Mi an hliam kha kha sal pawl i lungput khi si. Curuangah khami lungput pawl kha ṭhiah pal thluh tahratin lungto bang i hakmi kha, ziang so, a ta hna lawng a ti maw? A nemmi, thinlung nem kha Pathian in mi pek a duh, a sa ṭhu a duh. Curuangah si, hiti kekkuainak kha Pathian in a hman a ṭulnak. Kan cemta kha ṭul cun. Kan cemta ṭul. Mi tampi hrang i nu, mi tampi hrang i pa si thei dung cun khativek kha paltlang lo ngah lo. Cucu, hotu va sinak kher le ve khi a va si cuang lo i, asinain nanmah i nunnak hmang i Pathian nih tumtahnak a famkim i, Jesuh Khrih a rung lang theinak ding tiang ahcun nangmah i ummi khami pawl kha cu ṭhiah bal thluh le hlon thluh a ṭul, thenfai thluh a ṭul. A ti rak rel, kanmah hi leibel vek kan si maw, leibel vek kan si. Asinain kan sungah cun, hlawn thil a um, treasure a um, hlawn thil, Jesuh Khrih a um. Khami kha lang a duh. Lang a duh. Asinain khami nutui ka relmi khuaruahnak ṭha lo, sal lungput pawl hmuahhmuah kha, khami pawl kha a kan a khuh thluh tikah Jesuh kha a rung lang thei lo. Curuangah si, ramṭhing ah mi a ko i khatawk khan, ပြန်လည် ပြုပြင်ခြင်း kha, khami kha workshop kha, khami kha kan va paltlang ta kha, ṭul kan va ton a ṭulnak sin kha. Khanah khan, ziangmaw lek ki, cuti in ti ka ngeih lo, ti vi, va ti ve hrep. Muipui vek i malte ti deuh le mi cuk hluk hli. Ai na nai mi ti duh mai pawl. Cule mi i, ya ha, thinna ding an tuahmi pawl kha cing, ziangtin he kin ha, ka lehrulh sal ding. Caan hngak, khi bawh ringring ti vek. Maw lesa chi ṭa den ha lung dah ri. Ṭongpian ṭa den ha lung dah ri. Cule ziangmaw lek i phunzai in cu ti lo, in kha ti lo, ni kha la hi a va sa cawk, tui si hlum dan cu ruah le cen ringring ka i sin thawkin mi thil tonmi hmuahhmuah ṭhatnak hnakin, ṭhat lonak le phunzai ding thei ringring malte harsatnak le remcaan lonak thei piang i khimi cu maw, le tu i ka thommi cu Holy Land ka tlawnnak ah khan si, kan tam lo nain kan zate mi ka kuam ah 10 kan si, kan hotu tiang in maw. I milian ngaingai pawl ka ti mei, tian pi le pu san i si i ka ti milian i, yang si, sal rak si dah lo ka ti ding, harsatnak rak tuar dah lem lo pawl khi an thinlung khi a tluang i a dam, mi a dam i mi parah nasa takin, theihthiamnak an nei. Theihthiamnak an nei i cule, rawl tla ve khat tla cu Nazareth khua bang. Ka thaw tuk i, kan guide pa khan a rak order ciami kha si ko nain kan von ei kha pakhat hman i thaw timi kan nei lo. Cumi tikah khan ṭhenkhat khan phun an zai thlang. Cule cumi lak i a lian, milian bik maw, milian bik. Nu a si le cu, ngapi ṭhawng, nga chauh cu a kenmi te kha phor i dai tein a ei men, a dang kha tok lo. Oi, paisa tampi kan pe i, hi tluk kan cah cia i, cuti ne, khati ne, ka lo sim cia a si lo sawm ti ve complain ma ṭep u. Mah tein dai tein in i a um sa le. Asinain lian pek te sal lungput hlo hrih lo pawl kha, khami pawl an si le cu, ti awkternak kan muan hman, ma ziang lehlam. Tio, hek tluk in kan order, ziang hman ba sa ya hman ma ti, tin khatin khatin. Bang aw lo. Cucu si, khai kan lungput hel lutuk mi le kha lutuk mi, rorum lutuk mi pawl ziang maw lek khal i, ziang ha, kha Moses tla kha, kam khat te, nun a va sim dek do i, ziang lo, rak ti hluk hli mai kha maw? Cule, thinheng do le kut bang cing cing pauh kuai hngal, tawkah self control hiang hman nei lo, mi hmaisongnak cang khal thiam lo, hin ci lo, khami hmuah, kan nat tuarmi bang lo maw? Farah harsa em em i rung pitling pawl i yoga dang ding. Cun abusive, nu le pa sual aw, to aw maw, vek ring pauh kuai ung daing pawl, lak i rung pitling pawl i natnak a dang ding. A phunphun in khami pawl kha ramṭhing ah Pathian in mit, i, khi mitṭhiah palsak thluh i a thar i amai duhdawtnak thawi i, sa ṭhu duh. Curuangah kan paltlang a ṭul. Ramṭhing hi paltlang tengteng ding maw si cun paltlang tengteng ding a si. Asinain na duh lo khal le na hrial thei. Satan in na hrial theinak ding sangka rang i rangin remcang tak i lo on tengteng ding. Umzia cu maw, thil cu amah process kha um ta i, thuṭhimnak ah haikung ka cing ding i kum 3 ah a rah ding. Cumi kum 3 kha hngak thei lo in, vek ti sehla, kum hnihnak hrawngah phong dei in a dang sa ṭhu lala sehla, ziangtin so can thei ding. Na nunnak khalah Pathian in amah cin tawk a thei, cin tawk a thei. Cumi hlanah, cumi i a tumtahmi vek i, felfai te i a tuah suak hlanah, Satan in tlan suak dingin, tal a suak dingin, phunphun thlemnak a ra ding. Jesuh thlemnak a tuarnak hmun kha ramṭhing ah a si kha, min sin uh, ramṭhing ah sunlawinak ka lo pe ding, in ka hmaiah ka biak awla ti, keimah khal phunphun ka rak tong famte. A mak tukmi cu, tahan i library ka rak phun zat hlanah khan, hi tawk Shan ram lam i, Muisi maw, rak khauh ding khan sawmtu ka nei. Mah in sumzin neih ṭul lo, mah kurang in carry khal ṭul lo. Ziang ti le ziang ti te na maw kha kha in ra thlem. Thlemnak a si kha kha cu. Thlem. Culen Aizawl ka rat zikah thlemnak ka tong lala. Sumpai lamah maw thlemnak ka tong leh ta. Breakthrough hlanah thil ropi thil thar a thlen ding tinte in thlemnak ra ti kha thei uhla. Thil ropi hlanah, thil thar hlanah, Jesuh tla kha rong a bawl hlanah ciah ah khan si kha. Wilderness kha, amah Thlarau Thianghlim a hruainak hmun, thlem ih umnak hmun, cun sahrang pawl thawn cennak hmun, khami kha si. Khami vek na tong a si ahcun, kei ka thlemnak cu hi tawk, breakthrough a nai thlang a si hi, promotion a nai thlang a si ti hi theithiam mai aw. Hallelujah. Culo in a bu a remcang tuk hri a si ahcun thil thar cu a nai hrih lo tinak a si. Lawlaw si ah challenge a tam thlang a, i khi a phunphun in a um thlang a si ahcun buainak phunphun a ra thleng thlang a si ahcun, ka breakthrough a nai thlang thil thar Pathian in tuah a tum si hi ti kha thei aw na timlam aw cia aw, ziangah na timlam aw thlacam a ṭul. Ziang ruangah thlemnak ra thlang ding cu thlemnak. Thei maw? Thlemnak ra ding. Cu ṭheh le, Khati vekin sui kha rawhtinnak ah maw, an rawh ih, an rawh ti ih, cuihsin a ti thluh ih amai pungsan kha um nawn lo. Ti thluh mah kha a hlanah cun himi pungsan tla a si thei. Himi hi rawhtinnak va riang lo sehla a ti thluh, a hi phiat tuah hi. A hlan ih nangmah na si nawn lo ding. Ramṭhing ah Pathian ih a lo umter zat sung um aw, na ra suah tikah cu a hlan in nangmah lawng ah na si nawn lo ding. Amen. Mit thar ah na suak ding. Khuaruahnak thar, vision thar, zumnak thar, rualpi thar, hnaṭuanmi appointment thar, phun thawn mit thar, khuavel thar ah Pathian ih a lo ret ding. A hlan ih nang mihlun luhau ih nangmah ih pungsan pawl kha a reh thluh ding. Okay, cucu, rawhtinnak in von rawhtin tikah, sui amah hnak ih a zangmi pawl kha, kha ci ti vek pawl kha, khami pawl kha an ra lang suak, an ra phul suak. Harsatnak kan ton tikah kan aa neichiat a ra lang, kan tlaksamnak zawn. Phunzai hmang kan si le kan phunzai kei. Kan aa nei tawk ih, a thup awmi pawl kha, hnawmhne pawl kha a ra lang ciah kan ah khan maw? Ṭhenkhat khi harsatnak ton caan ah nunau tampi khal sehla anmah le anmah mi hmei ah an pe aw. Okay? Hmei ah, hmei ah nge. Lo le taksa zuarnak ah feh. Tampi ka interview. Ṭhenkhat rittheih thil, an zuar ti vekin phunphun ah ti khan, khami kal ah khan anmah ih, ziang lo mi pawl kha khan ah khan a ra suak ciamco. Cumi tak ruangah khan si, kanmah kha Pathian ih ṭongkam thlacamnak thawi ih ṭan kan lak a ṭulnak so. Cuti a si lo ahcun pa tuah me, pa tuah me. Cule, umzia cu maw? Pathian hi tawk a lo pek duhmi cu himi si bang sehla, na breakthrough ṭheh ah. Na hrang ih a lo tumtah sakmi thil ṭha lutuk nangmah khal in nuam na timi, nuam na timi si ding, na duhmi si ding. Pathian ih a lo, himi tum. Khami na ngah zik te ah khan Satan himi a lo pe ding. Himi a ra. Khami kha kan hmanh ah hngilh hlah uh. Khami kha, himi si ding kan ti lawk mai ṭheu ih Pathian rawn nawn loin Joshua te pawl vekin maw, Gibeon pawl kha an ṭongkam ah rak zum mai ih, kha kha ṭhangcho si, thangkamnak ta si maw? Satan in, ziangahtile Pathian in in pek tummi ciahciah le in fialmi ciahciah, si ding ih in duhmi ciahciah kan va co ngah, kan va thleng si bang sehla Pathian hi a sunglawi tuk ding cu a thei cu. Curuangah khami ih thleng ngah lo ding ih ṭawit ṭaphiat thawn laklawh tak ih, bo ah um dingin Satan a phunphun in thlemnak a ra Jesuh phun sung ih rak thlem vek a si. Cucu rawhtinnak ah khati harsatnak phunphun lakah mangbang vansannak pawl a si ding, beidonnak pawl a si ding, a tekuainak tla a si thei, hminsiat thangsiatnak a si thei, tlaksiatnak, natnak, aw, tampi a lo piuh te vek pawl a si thei. Cumi pawl kha pakhat hnu pakhat na va dam vivo ding Pathian thawn nan feh tlang a si len. Khami ni ah sa thu kha, sumpai na nei lo ih Pathian rinsan dan na run zir ih, khami tikah khan, le ei le ei in ding rori kha na neih lo khalah Pathian vun rin ih a cangvaih thei zia na ruahban lo mi minung pawl na dil rero ṭul lo in, na sim khal ṭul lo ih a lo pek thei zia pawl na run tong ding, a lo tongter ding. Manna pawl a ra tla ding, vanim pawl tla a thli in a run hran mai ding, na inn rori an ra tla tuk to ding, na ṭul tuk mi pawl tla mangbangza miracle pawl na hmu ding. Aw, kan Pathian cu miracle maker sin na ti theinak ding, amah le amah kha lo reveal aw ding ih na hnenah phuang lawng aw vivo ding, a phuang lawng aw vivo, ta pakhat hnu pakhat a sinak a lo piah ding, pakhat lawng si lo. Pathian a sinak, a thil ti theinak pakhat pakhat lo piah ding. Ok. Cumi ṭheh hnu ahcun, ei ding na nei lo ih, lo le na ei duhmi na ei ngah, ei lei thei lo in maw? Khami rilrawnnak le rawpnak ngapiat ṭheng kha na run tong tikah, Pathian in nangmah pakhat ih, ei in ding cu lo pe thei lo mi si. Maw umzia cu, ziangah so na ton? Thla na cam rero cingin ziangah so lo pek lo? Ti a si len. Cucu kha, khami rilrawnnak, khami, rawpnak, sa rawpnak ti vek pawl maw? Coffee rawpnak ti vek, keimah vek. Ziang vek ha a si timi kha na theih a ṭul cu. Cu lawngah, khami na theih lawngah, fangfai pi khat hi a rak sunglawi timi kha na zir ngah cu. Okay. Fangfai dip khat rero hlah, pi khat, pawng khat khal hi a rak sunglawi. Paisa khal a ting a ṭul lo. A tlasam pawl hnenah 100 khal a ṭhahnem, 50 khal a ṭhahnem timi na run zir ngah ding. Mi parah theihthiamnak le zaangfah lainatnak le ziangtivek ih bawm ding a si timi pawl na run zir. Nangmah na tuar zo cu, na tuar zo. Rawp takin na um lai in ruahban lo pin lakphak an lo do. Na lungawi ding zia. Tlasam tukin a um lai ah, hmaisan nih ding khal a nei lo lai ah, mi lipstick laksawng an lo pe, na lungawi ding zia. Biatu khal a nei lo lai ah, aw, hlanlai na rualpi pakhatkhat in a ra lo leng, na dinhmun sia tuk a ra hmu cingin, a lo nautat lo ih, a lo ṭih lo, a lo hnong lo mi na hmu tikah, ei, mi hmuahhmuah in hnon lai, hivek minung tla, kei khal hivek minung si ka tum ding. Maw? Kei khal mi an tlaksiat caan ah, mi harsatnak an ton caan ah, ṭih ih hnong ih hrialtu si loin, amah vekin a lekkhantu na kiangah ka um, na parih ka thinlung a danglam lo a si ti langtertu ka si ve ding timi kha a lo zirh. A lo zirh ding. Cumi lawngah ziangtivekin mi duhdawt ding ti na run thiam ding. Ziangtivekin a mi hi thazaang ka pek ding, midang hrangah ziangtin a ka dinpi dan ding timi na run thiam ding. Tong ta lo pin thiam ngah lo. Jesuh hmanh in a tuar, tuar ta in theihthiam theinak dingah. Curuangah ramṭhing timi cu kan character maw, kan nuncan pawl, tuihlan ahcun, mi harsa kan hmuh le an ze si kei cu, paisa hman an thiam lo si kei cu ti pawl, an zuam lo si kei cu, an teima lo ti pawl kha kan judge zut zo thei. Mi an tlaksiat khal le, Pathian hmaiah dik lonak an nei si kei cu si maw? Kan rak ṭong thei men. Asinain ramṭhing ah Pathian in training in pek ṭheh tikah cun kan ra suah caan ahcun ziangtikhop in mi an um khal le, na cuti si kei cu, an khati si em si kan ti ngam nawn lo. Amen. Ti ngam nawn lo. Mi parah kan hngal ngam nawn hrimhrim lo. Talent. Ramṭhing ahcun, cu Pathian in, pakhat hnu pakhat in a lo phiuhsak maw, a lo thlongsak rero tikah, na rualpi ṭha pawl in lo phatsan ding ih, na rinsanmi pawl in an lo phatsan ding ih, an lo dungtun ding ih, na sungkhat pawl khal siseh. Cu lawng a si lo. Nangmah ih na zuamnak, na thiamnak, skill na neihmi pawl, na pumpeknak pawl, na ṭuanbangnak pawl khal sisehla, a tihmat piuhtu na nei nawn lo ding ih, hnon na si ding ih, hilh na si ding ih, cumi tikah cun na rung suak sal tikah ramṭhing ah na season a cem ih na ra suak sal tikah cun mi an lo fak maw fak lo timi ah na buai nawn zik lo. Thil ṭha na tuah ding ih mi an lo hmu maw, in lawm maw, in ngaisang maw timi lam zik lo. Na ngai zik lo. Minung timi cu himi kaa thotho in ti Jesuh kha Hosanna, Hosanna, Pathian hmin ih ra cu thangṭhat in um seh, an lawm ih thaisun ah kheng bet uh, kheng bet uh, dah ve minung timi cu. Na remcaan caan ah a sannak hmun in a um lai ah ka rualpi ṭha bik na si, bla, bla, bla. Oh, kan lo rinsanmi na si, an lo ti dingmi khal in. Nain, Rehoboam khati vek ih a rung kekkuai tikah cun khami pawl kha zianghman a rak si lo zia, annih faknak ṭongkam maw, lomnak maw, ngaisannak tivek maw, khan kha, ziangre nangmah ih bo ah ih na dinhmun ih zir in a danglam timi na hmuh tikah lawk hman suak men. Sorry. Ka theithiam maw? Kan lunmiau thei lonak pakhat cu minung kan care tuknak a si. Proverbs sungah minung ṭih cu thangkamnak a si ti maw? Trap ti rori si cu a lo awk ding. Minung na ṭih sungah cun minung ih lomnak, minung ih faknak le a ti mapiunak pawl, khami pawl na va khimi ngai poimawh sungah cun na luat ngaingai thei lo. Curuangah a si, Pathian in nan nunnak ih minung pawl hmuahhmuah kha a lo pheh, a lo, tiin a lo hai kiang sak thluh ih minung timi hi minung ṭongkam khal siseh, minung a sinak ziang khal va seh, zianghman si lo timi a lo zirh ta. Ramṭhing ah a lo zirh. Cumi lawngah minung ṭihnak ihsin na luat ding cu. Mi hmuahhmuah leitlun mi hmuahhmuah lo hnong khal sehla, asilole misual hmuah lo hmu khal sehla, Pathian ih cohlanmi, a mithmai ṭha pekmi na si cun zohman na ni ah Pathian lo cawisan duhnak an kham thei lo. Amen. Sangka a khartu le a ongtu, tawhfung kaitu Jesuh lawng a si timi kha ramṭhing ah a lo zirh. Cumi ihsin ziang so, aw, mi in fak seh, in lawm seh, tling in ti seh, fel in ti seh, si maw? Mi in rel seh pang kei, mi in hnong pang kei, ti pawl kha, khami pawl kha, ziang si, reh thei ding cun na kha na ton, na tuar a ṭul ih maw, na tuar ta a ṭul ih. Mi an sun ih lo fak hluai lo kha tuihsun ah a lo rel sa biktu a rung si ih, ṭongkam ṭha tak ih a rak lo thukam rero tu kha harsatnak taktak na von ton tikah cu a lo phatsan hmaisa biktu, a lo ṭih, lo hrialtu a rung si. Khami pawl na ton tikah thin a na hman teh. Nain, aw, minung zianghman a rak si lo. Zohman rinsan tlak an um lo timi kha na von fiang tikah cun rinsan a tlakmi lawng na rinsan paih thlang lo. Rinsan a tlakmi lawng na rinsan paih thlang lo. Khami kha si Pathian in ramṭhing ih a lo putnak san rualpi khal um nawn lo ko ih a lo tuahnak san sungkhat tivek le mel theih tivek pawl um nawn lo nak hmun. Challenge. Ramṭhing in a ra suah tikah cun mi, Pathian in thil pakhat a lo fial nang maw? Lo fial ding ih, ui, mi in rel kem le kan kawhhran pawl ngaidan si kei maw? Ka nu le ka pa ngaidan si kei maw? Kan veng pawl in ti kha in hmuh ding ti pawl, no, masi ro maw? Ka ti kha. Ramṭhing dinhmun ih sabibai rak ongtu pawl cu na theih dah lo, na nuhmei nu hnenah va feh aw ti kha le Elijah, mali a shem a si. A zan riah ei sun va dil bet lai maw? Zak thei lo ru khaw mikhual. Zak thei lo. A va hngal ve kan mikhual cu. Ya le. Trelen. Mi na mi vekin ho khin a va feh aw ti kha le. Khami si kan danglamnak. A niam khalah kan tlem ih, sannak khalah kan tlem. A niam khalah kan um thei, kan um ngam. A sannak khalah kan um ngam thlang. Ṭhiah bal nek nek si zomi pawl in nun nuam lutuk. Cucu minung in rel si pei rei maw ti le kan in let hmiah maw le maw, tu cun rel pei nawn lo. Let hmiah. A hlan ah cun siangpahrang timi kha pungtu in in tum. Cangantu tiin theih hmaisa bik ih ca ka ngan ih ca lawnglawng ngan sehla in duh. Cule library ka run phuan ih, aw, calai thawn a pehtlai aw ih, pehpar aw ih, curuangah an ngaidam lai. Asinain cumi sin Doctor Sin Pathian in, live in thusim, live in interview tuah ti ve in vun fial thlang tikah cun bawm sung ih mikhum kha an duh thlang. Thusim pi thusim, kei le, kong lo te kong chiah, thianfel lo kong chiah si tikah khan neta lam ah cun rel pei nawn lo. Khami caan cun luat ver ver si ve, duh duh tuah. Aw, siangpahrang par timi cu khum theih si lo, bawm sung khum theih si lo, duh duh tuah mi si khi. Ani cu muvanlai si, sannak bik ah zoi ti buai ban lonak khi a zam mi muvanlai si. Amen, hallelujah. Ta ve, nuam lutuk. Nuam lutuk. Curuangah famte ramṭhing timi tumtahnak cu, a tumtahmi purpose cu khami. Pathian ka parah lungawi maw timi lawng kan feel. Thil pakhat ka tuah cun, "Oh, hi Bawipa ih duhnak a si maw?" ta ve. Ka nunnak ka tikcu caan, ka samphang kha ka ta a si lo, ka fale khal ka ta a si lo, paisa khal ka thil, ai, ka ta, ka ta, ka ti, ka ham thei dingmi um nawn, ka thinlung a lian tuk thlang ih, kana pe aw ti le pe a si, ma kana, okay. Zalen timi cu khami thaizing hrang, thaizing hrang timi kha, hi zat ka pek tla cun thaizing hman ding ka nei nawn lo, ka nei nawn lo pi ti, a ṭulmi pawl ṭuat ciamco kha, oh, tui thla cem le cumi man, cumi meisa man, cumi, cumi inn man, tivek pawl kha, misi ro. Ziangruangah so ramṭhing an zirh dekdek zo. Pathian in maw? Ei ding kan neih lo, hmaisa bik zan tla cu kan GI male, kan sungzai in. Um einak kan thei lo. Thaisun ah, thaizing zinglam lawng ei ding kan nei ti kha tuizan ah khan ni kan puang ih, cucun i ṭha thei nawn lo kan si mai, ei zan lam so kan ei ding. Hi so kan ti ding. Khami sin a thawk process kha Jehovah Jireh Pathian a sinak zir ngah ding cun kha ti vek kha Pathian in tongter. Milian zet na si ding ih tu ṭhimnak ah lennak hi duh lo kan um lo ih ti. Hman. Na ruat ding ih ti na sei khui in, kei hi paisa hman cawk lo nei sehla, ka ba pat sehla, ka duh duh lei sehla, duh duh ei sehla, ka duh duhnak hotel ah ka nuam tuk ding na ti. Tuah hin nei taktak bang awla na nuam taktak cuang. A nei taktak pawl in an thei khami kha. Khami life a nei taktak pawl in an nuam taktak lo si an fiang bik. Na, ziang ruangah hami maw, emptiness kha khanah khan Pathian tel lo ahcun fangte a um ringring. Khami kha phuhru thei lo. Anni hrangah le va len betnak, va hai, va khawm le phihsi bet ding thil a um nawn lo. An nunnak a famkim thluh zo. Cumi tikah ṭhenkhat te lai si harsatnak thei lo ih rak himi pawl an rawl tlaksiatnak an vun tong ih, khimi tikah khan, aw, inn le lo maw, mawṭaw an neihmi hmuahhmuah a si seng piuh. Ramṭhing ah Pathian a kawh tikah ziangha an zir ngah tile, aw, lennak timi hi, Pathian ih umpi cencilnak maw, ni hmauh dawh, presence sung ih um tluk ih nuam khawvel ah um lo. Tuihlan ah paisa hman cawk lo ka nei, ka duhduhnak ram khal ka tlawng ih nuam ka rak ti ve tho. Asinain tuah hi thleng ding si bang sehla, thleng siang maw, kei khal thleng siang. Nuam tuk si, duh le, aw, Bawipa in ṭhang maw si, zan i thalai rak ṭhang tuk dih khal le, Bawipa in ṭhang maw, in be duh maw, tho. Nuam lutuk. Ni le thlapi arsi ka zoh ih nuam vengveng. Vate ai ka ngai ih nuam lutuk. Thingkung pawl, thinghnah pawl, an cang pawl ka zoh ih, ui, Bawipa, na thil sersiammi pawl hi an mawi tuk, an nuam tuk. Music pawl keimah music an si maw? Vate ti vek pawl, thlihrang awn, tei rili tu le a ta nui cule tiva awn ti vek pawl kha. Ka hrangah cun the best music si. Tu caan ah Pathian le a sersiammi diktak pawl thawn lakah hin ka hlim tuk. Leitlun hi thungai ngai tuah hin maw ka relmi hi thungai. Leitlun hi khimi pawl khi va heuh ciamconak, cumi ka nei ve, tet ve ka cak, cumi ton ve ka cak, neih ve ka cak timi keimah um lo. Keimah hin, a hiam cih sawm le. Cu thei ciam lo. Cumi kha ramṭhing ka paltlang zo ruangah a si. Amen. Ramṭhing ka paltlang zo ruangah. Minung timi khal siseh, mi in lomnak khal siseh, lom lonak khal, in soiselnak, in donak pawl khal siseh. Cun, leitlun ih, thil ṭha ṭha kan timi pawl khal siseh. Pathian ih thawi pawlkomawknak sung ih a duhdawtnak sung ih cennak maw khami bo ah thawn zianghman ih thlen siang ding a si lo timi kha ramṭhing ah Pathian in zirh a si. Cumi ka zir ngah theinak dingah cun ka rualmi pawl, ka duhdawtmi pawl le in duhdawtmi pawl kha, khami pawl kha tikhan in pheisia sak thluh. Ka neih le siah lam khal in pheisia sak thluh, ka hmin ṭhatnak ka ti vemi pawl khal, pheisia sak thluh. Hmin timi hi nikhat thil thu ih sia thei rak si zia ka zir ngai. Ziang tuah lo khal le sia thei. Thungai, sia thei. Hmin sia hi, hi, thang sia hi, hi um hi rak thei. Cumi khal ka zir ngah zo ih curuangah zianghman ka ta si lo. Ka cumi te ka hum a ṭul ti vek um lo. Pathian in humsak le him kei, Pathian in pek le ka nei kei, in pek nawn lo le ka nei lo. Keimah ti ṭingṭing ih ziang si maw khi ti, ham ṭingṭing khimi khi keimah um lo. Ramṭhing result si cu. Cun, a mak tuk ramṭhing ihsi suak zo rengreng pawl cu maw? Tirh siang lo pakhat hman an um lo. Amen. Ramṭhing sungah tlaksamnak phunphun Pathian in a tongter. Cu lawngah mi bawm an thiam. Mi harsa an thei thiam. Cu lawng a si lo. Thluasuah timi Pathian in a rat zia, a duhduh caan ah, a duhduh mang ih mi a pek thei zia, ramṭhing ah in zirh zo tikah, cumi ka ti ṭul, in pakhat ka sak beh ṭul timi pawl kha mi hamṭamnak maw ziang kha um nawn lo. Ih kan neih mi, mi kan neih vek vek kha Pathian ih sunlawinak hrangah a duhdan vek hmang dingah kan siang, kan hlan, thinlung takin kan siang. Ṭha ve. Cumi cu kan danglamnak si. Rawngbawltu sisi, lo le zumtu ka si ti si ih, tirh fir tuk cu ramṭhing an um in lo tinak, ramṭhing cu an tong ko, nan ton lo ngah lo. Tong tengteng. Sinain, Sami Bawi an um maw um lo timi kha um ve lai cu, a tawp tiangin an run thi suak maw timi kha. Cumi khal kha peknak ihsi in tampi, kan thlarau ding hman thei te. Culen a nuam tukmi pakhat ka rel le nang. Ramṭhing ah khan kha kan rinsanmi, kan duhdawtmi pawl khan in phatsan si kho ti uh. Phatsan ih kan ṭul taktak tikah sum le pai ih bomnak cu rel aw hlah. Kan thinharnak maw, kan riahsiatnak maw, kan va himphuannak ding rengreng khal kha caan in pe thei lo. Kan ṭong in ngaisak ding khal in caan in pe thei lo kha si. Caan pe, anmah va mawhthluk ding um lo. Cu ramṭhing ah in ko ti na, na, na cu Pathian in khati khan, cutikah, aw, ka rualpi le ka sungkhat te ka ti pawl hi zianghman a rak si lo. Ka ṭul ngaingai tikah, maw, rinsan an theih cuang lo. Pathian lawng si tang thotho, Pathian lawng si rintlak, mah lawng biak a tlak, pan tlak timi kan run thei ih, Jesuh lawng ka rualpi ṭha timi kha kan run sar ngah. Midang biak ding um nawn lo. Midang biak ding um nawn lo. Theithiamtu kan nei nawn lo. Cucu bawmtu lawng si lo, theithiamtu, ku na le pe le tu nawn lo. Pio tami a na ṭhang pe me tum si. Cumi kha Jesuh lawng a rung tang. Khami Jesuh lawng a tang theinak dingah khan sin pheisia sak reng. Cutikah khami ramṭhing ah khami thil kan run ton zo tikah cun kan ra suak ih ziang a cang ti le. Khimi khi rualpi ah tuah sehla ṭha ding ah, annih kha an lian ih, himi cu a ya thu a sang ih ka hrangah a ṭhahnem leh ding ti rualpi va tuah ti a um nawn, um nawn. Ziangtin so ti Jesuh in, zoso ka nu, zoso ka farnu, zoso ka unau cu, Pathian duhnak a thluntu cu ka nu, ka unau, ka farnu an si ṭa. Amen. Hallelujah. Kan nunnak ah Pathian ih duhnak a thluntu pokpok an tlem thluh. Anmah le anmah an thuanthu ṭha lo zet an rak nei maw? An farah maw? An kekkuai maw? Mi bang lo an si maw? Ve kan zoh lo. Pathian ih fa a si maw? Maw, Pathian duhnak thluntu, Pathian duhdawtu, Pathian ṭihtu, Pathian hawltu a si maw? An si phot ahcun ka unau. An si phot ahcun ka fanu, ka fapa. Ka rualpi ṭha bik, ka rinsan ngammi khal, cuvek pawl tu an rung cang. Tisa dan ih ngaisan le ngaisan lo ti vek si nawn lo. Kom a tlak, kom a tlak lo ti vek si lo, si lo. Khami Jesuh ih nun ciah ciah kha si mai. Pathian ih fale pawl, Pathian ih milai pawl kan hnenah an tlem thluh. Nuam tuk. Nuam tuk. Cu ṭheh le hngalnak te pawl kha. Ti, ṭhenkhat cu an sum le pai nei le si, an rinsan ding rak hngalpi tla si men thei. Ṭhenkhat cu an ya ṭhu an pi ngai, an qualification pawl maw tla si men thei. Phunphun kha, ṭhenkhat cu an miu yu a, kannih cu cumi hnam kan si, hnampi, ziang ti maw, kha vek kha si, ti vek tla rak si men thei. Sinain, ramṭhing ah Pathian in a kawh tikah cun khami pawl, "Zianghman a ṭhahnem lo," timi kha va zir ngah. Kannih cu kan pi le kan pu ihsin khuang cawi lo le, hnampi cang kan si, va ti va au rero kha si, zawi taktak hman tak lo si lo so. Fangfai mi pawng khat hman ngah khal thei lo, fang khat hman khal a luh phah lo. Khuitawk hmanah a lo va siauh khal awla, ṭhahnem lo. Dik maw dik lo so. Cuvek ceh i, takpi qualification na nei nain, skill hla na nei nain, cumi caan ah cun hman theih nawn lo cu, hman theih lo ding Pathian tuah. Cutikah thei thlang, ka degree ngah mi, cutin khatin ti na rak uanpi mi pawl maw, na rak rinsan mi, cumi ka si zo pam, khami ka si zo pam, na ṭuan ṭha tak cu ka ngah thei ding. Na rak timi hmuahhmuah khal siseh, Sum le pai ziang khal ṭhiahbal in a um ramṭhing ah. Ṭhiahbal in um zo ruangah rinsannak na nei nawn lo, na tangdor thlang. Khanah khan tangdornak diktak timi cu khami si. Moses kha khati khawp ih pingia ṭhat kha si ti. Egypt ram ih fimnak siangpahrang fapa dinhmun in kum 40 sung a zir ruat uh, kum 40 tlawngkai, kum 4 tlawng, ṭhekhat uh kum 4 kai hman duh aw tinak lai ah. Asinain a training ground cu khuitawk so, a zirnak ngaingai cu khuitawk so a si. Hramlak ah, ramṭhing ah tuukhal. Cumi thlun hnu cun a ra suah tikah cun ziangvek minung a so rang zia. Tuhlan ah cun kha Hebru mi, an rak ziang lo mi kha a thin va hlak maw? Va that lawk mai si kha. Sinain ramṭhing ihsi ra suah tikah cun thinsau bik, mi nunnem bik, mi tangdor bik, Pathian ih rualpi ah a rung cang. Amen. Ramṭhing ah ka ti cu sui kha, sui ernak belte sungah, no khawt sungah khan thlak hnu hnu ah cun a ra suah sal tikah amah ih pungsan suak nawn lo. Mi thar ah a suak ka ti cu. Amen, amen, amen. Mi thar ah a suak. Nang khal mi thar ah a lo suah duh Pathian in. Tuhlan ih nangmah ih pungsan si nawn lo mi, mi thar ah Pathian in a lo suah tikah cun, cun a famte Job maw ah, va thling ih khat thluh a tlasia cu a tlasia. A taksa rori khal na tuar ih, fihnungza in a um ih, cuti cing in test thluh tikah, himi in hniksak thluh tikah cun, sui bang ka ra suak ding a ti ngamnak. Kei khal in ka ti ngamnak. Pathian ih tumtahmi kan thei, Bible ihsin kan thei, amah pawlnak ihsin kan thei. Ziangah so hi vek ka tun, ziangah so hi, ziang so sualnak ka neih. Ka rualpi pawl parah ziang so sualnak le dik lonak ka neih. Ṭawn ci lomi ka nei maw? Ziangah so hiti vekin in phatsan thluh. Rinsan tak ih thu ka rak ruahmi ziangah so a mi relsiatu bik ih rung cang. Namli. Oi, Pathian hmaiah ziang lawmmam so ti sual kan nei ih, hiti lawmmam ih kan harsak, kan theithiam lo. Ziangah so ka um menmen ih mi in mi kawk le, ti, mi nautat ka ti ding maw? Ka vek ta rori khi mi a so mi an tum. Ka suak peih lo. Suak peih lo. Wilderness timi cu malue uh, ol lo. Suak ka hmel an hmuh dek do le, mi khu an duhduh mi an sut ih, an duhduh mi an judge ih, an Jeremiah vek ciah so an lei thawn mi an vua, an lei thawn mi an hrem. Mi an hrem, hnin sera, neih sera. Suak peih lo. Cucu ramṭhing ih umzia a si cu. Maw? Jesuh lawng biak nuam bik timi kha ka run sar ngah cun ah. Jesuh cu 24 hour available duhduh tikah ih thah thei lo le, duh le ka tho kei, ka duh duhnak hmun ah duh le hmuan ihsi khan ka kawm kei, ka duh le si lo so biakinn ah ka hruai kei, ka duh duhnak si ka bia thei, ka kawm thei. Cun ka duh duh ka him phuan thei, ziangti hmanah mi judge la. Mi cu, tuhlan ah khan cuti ka thu na rak ngai lo, MC ti vek. Toxic tuk male. Asinain cu ka ti cu, khami pawl khal kha wilderness in a ra suah tikah cu Pathian in kingdom pupil a lo pe ding. Hallelujah, kingdom pupil maw? Tu hi, himi kan group pawl hi a ra luttu tete, A ka ti cu, "Siang a men te," ti a pawl maw ka nau le pawl an lo dawh ṭheh. An dum lo men, nau le pawl hi. Dawtte, dawtte khal in siseh, an dum lo men. Kingdom people timi cu a lo. Kanmah thazaang in pe, in bless. Pakhat le pakhat kan bless aw ton. Kingdom people cu Pathian ih connection cu ka vek si. Okay. Curuangah, khami sin ra suah tikah cun maw, khami ramṭhing sungah khan nangmah kha na cem, na rualpi khal cem, na neih le siah khal cem, na buai degree pawl, ziang si maw skill na rak neihmi pawl khal siseh, a pum kha a cem fai ṭheh, ziang hman hman a tlak lo. Rinsan a tlak lo. Na thei thluh. Na ra suak cun midang lamah khan na rung hmang ih, na rung cang ih, Pathian lawng rinsan a tlak. Pathian lawng hi ka rinsan thlang ding timi lungput thawn na ra suak. Amen. Hallelujah. Ṭhenkhat in cun, zuam a ṭul si an ti, an zuam. Yes, an zuam. Asinain an zuam tuk. Asinain China ih ummi tu khalah um lai maw? Tlangval pakhat in in rak sim dahmi hi poi ka thin hi in khoih tuk ih, ziang ka va sim theimi le um lo. Bible study group tla, class tla kai dingin ka rak sawm nain ka man lo, a ti. A man lo, caan pek lo cun, a ngah lo cu maw? A relmi cu, upa bik a si, mipa maw? Upa bik a si cule, tua, Ni bang a duh, nu le pa kha thin nun nuam ih ret a duh, an innsang ta kha, he, ziang so mi neih vek, neihter ve duh. Cunah khan China a feh ih maw, nikhat ih a ithah caan ah zi pali panga tam bik si. Hmuh khop ti nei dah lo. Cuti khop in hnaṭuan zuam a si nain, A phunphun in paisa hi suak, phunphun in damlonak a suak, an thil a hlo thul, phunphun in kha a mang hi bang tuk, an tluang lo ti khi a thei aw, te maw? A tuṭhimnak ah, a naupa in bike a mawng ding ih, accident ding ih, paisa tampi a rak kuan ti ve. Protection um lo pi, Pathian ih kilhimnak um lo an innsungsang ah, ram le felnak hawl hmaisa lo ih, thil dang kan hawl hmaisa tikah cu Pathian in protect lo, cu in protect thei lo. A dan mi zirh hmai. Curuangah ramṭhing timi cu hi tawk ih Kanaan ram ih thluasuah pawl kha kan, ziang si, kan kilkhawi theinak dingah, a hman dan, a um dan, tlan dan kan thiam theinak dingah zirhnak hmun a si. Ramṭhing timi cu paltlang hmaisa a ṭul. Paltlang hmaisa dingmi paltlang ta lo. Hi tawk ih ta kha ngah co an tum tikah cun Boaz pawl kha a kinah ka mawh ka mah a thluh si men. A nuam lo. Paisa cu a la lut ko, mi vekin maw a la lut si nain cu zun cing a zun thluh, a thla khat ih a ngah zat hi zun ding si mai, leiba khal an nei. Asinain zo awla, ka sim, Pathian na hawl ṭul ho kho. Na hnaṭuannak bang aw ka lo ti lo, asinain caan na pek ṭul. Keimah khal in caan ka lo pe thei na duh phot ahcun ka ti. Caan na pe lo pi. Tu khal khi level 1, level 2 pawl sawm nan thei lo. Tuan cu hi mipa pakhat cu ka hmu. Ti hrawng khi nan si maw? Nitin ih Bible ra ngan lawng khan a tawk lo. Zirhnak. Okay. Zirhnak. Theihnak ṭul. A feh hmaisa, Isaiah sungah hlanlai ih lamzin pawl kha sut uhla hawl uh, anmah kha thawn uh ti kha si. A feh hmaisa pawl, a paltlang hmaisa pawl, experience a nei hmaisa pawl kha nan thlun ṭul, nan suh a ṭul, nan zirh a ṭul, an hnen sin. Aw, ziang lamzin so ka zawh ding, ziang titi ding so himi. Cutikah ramṭhing sungah cun na tuahmi pohpoh na hlawhtling lo ding ih, midang pawl cu an hlawhtling ding ih, ka rel bangin ka rel dah. Pangpar hmuan kan tuah ih kan ni ta cut le ve tein man tla cih. Kan ta cut hlan lo cu, telkhat ah 2000 si maw seh, Kawl pawl maw, Bodo bata pawl, an tluang lutuk. In hnen rori khi kan si, cucu annih 2000 in an zuar ih telkhat ah kan ta a cut le ve tein 200 a tla rupri. Lamzin ah a sia ih tivek kha si. Pangpar cu reipi ret ngah lo cu maw, lamzin, ziang si, ṭara cu tuah lo, tivek, yi sian lo, a phunphun ka rai kan tluang dah lo. Hiti ruah cun, kan va vanduai bik ve. Ziang ti so Bawipa, nangmah zumtu sawn kan si lo maw si? Zumlotu pawl hman an tluang tuk sisi. Ziangah so hiti khawpin, Zantin le kan khawm aw i kan thawm le vang le an thei tuk cu maw? A hmin a sunglawi lo ziang ti saw. Si lo, ramṭhing kal ah cun kha kha si. Kan hnaṭuan taimaknak pawl, khua vang le vang lo in hmuan ah kan ṭum i khuathim hnu tiang a caan caan le, meivang tla in kan hna kan ṭuan a laklawh le, cuti khawp in hnaṭuan kan zuam. Asinain a zuar cu tikah cun cucu a rah cu si. A zin hman sung bet ringring, kum tin kan sung bet lai. Tlasa deuh deuh, tlasa deuh deuh kha si. Theihthiam hi har tio law, asinain a rung rei tikah cun, kannih hnaṭuan taimak a mak. Tuhlan ah cun, an ze em si. Niang so, an ze thliang thliang em si. Ei in thaw an ngaina em si. Ih an duh em si. Sa ei an duh em si ti hrawng. Kha mi an tlak si le kan puh si lo saw. Asinain kannih kan zuam i kan taima i kan tenrin aw i asinain kan hlawhtling cuang lo. Cutikah cun, hnaṭuan taimak piang hlawhtlinnak si lo. Tenrin awk i piang khal hi neihtunnak a si cuang lo, khopkham ngahnak a si cuang lo. Pathian in thluasuah lawnglawng ah kan hnaṭuannak kan hmuingil ding. Pathian in thluasuah lawnglawng kan tuahmi kipah kan hlawhtling ding timi kan run ti baw. Amen. Curuangah kha miphun ihsi kan ra suah tikah cun, Bawipa na tel lo cun ka tuah ngam lo. Aw, himi tuah ding kha le Bawipa in fial maw, in fial maw, Bawipa ka tuah ke ti. Ziangahtile in telpit lonak ah cun hlawhtlinnak um lo cu. Amah in telpit in thluasuah lawngah pakhat lo sim ning, lo sim cak. Khimi Moses san ah siseh, Joshua san khalah siseh ti. Study awla. Pathian in an va do hlanah khin nan neh ding ka lo pe zo, khami khua ka lo pe zo ti ṭheu. Curuang i neh men an si. Do aw hlah ka lo telpi lo ti cu an neh lo kha si tak pei. Khui so an ral do thiamnak um maw? An cahnak um maw? An ralkap um maw? An letnet pawl um maw? Tel lo. Khami khua nan do thlang ding i annih cu, cu ve kha ve an tami curuangah, ṭhaten na ralkap pawl kha training pe aw lo le, sosertu pawl kha letnet tampi rak tuah tuah ti vek ti dah maw Pathian in? Lam, lam. Aw, khami khua nan do nan neh ding ka lo pe zo dah ve. Va do kha ṭuanvo si. Do ding ṭha neh cia mi an va do. Cu vek ce in do hlah ka lo telpi lo. Nan sung ding. Va do thotho in sung nek nek. Ṭhenkhat an thi. Curuh, hlawhtlinnak timi le hlawhsamnak timi cu khuiah so um? Pathian i ṭongkam phak lawng a um. A tabo kan tabo pauh zo. Na ṭuan kan teima i na awlok song in thla khal kan cam i hna kan ṭuan i hlawhtling cuang lo i. Si, a caan ah cun a har nain, na kan zir ngahmi, Pathian in zir ngahmi hi cu dam sung daih si. Hallelujah! Aw, Bawipa in do aw in ti maw? Tuah aw in ti maw? Tiah cun ka hlawhtling ding. Kan thei zo, kan zir ngah zo ruangah in fial lomi hnaṭuan kan peih nawn lo, kan tum nawn lo, ngam khal kan ngam nawn lo. Cun in fialmi a si phot ah cun minung lam dah thil cang thei lomi si ka len. Ka tlin lo, ka tling lo, kan thei aw. Sepawi tuah ding si bang sehla, market tabo ṭia le nam le, bang ya maw, phunphun si kei cu, sinain ka lo pe zo a timi a si ahcun, ti aw, ka lo pe zo a ti ahcun, i si be, kan tuah kei neih ciami kha kan va luah kha si me. Bawm na ṭul le bawmtu a lo pe ding. Zirh na ṭul le zirhtu a lo, zirh na ṭul len maw? Na ṭulmi, na thiam ṭulmi zirhtu a lo pe mai ding. Kei tla Mizo ka thiam lo, ka ra thlen pek tla cu kut le ke thawn tla si ka biak ṭheu. Ka ṭong duhmi khi maw, a rawi a cel ca Falam ṭong, Malzo ṭong, Malte, Kawl ṭong thawn, Mirang thawn rawi a cel ca i, a cucu Mizo ṭong in lehkhabu ziak rawh in ti pu zawn a in. Ai, in sawt cang thei ding ka ruahnak cun. Mizo ṭong ka thiam lo. Thla ka cam, Mizo ṭong ngan ding in ti, a si cun. Kha, edit tu ding a sin tin, a ṭhauhsak tu ding a sin, a van a sin tin, cabu suahnak khal siseh, no, no. Takta, release nak program tu hrang khalah siseh la. Ting release nak hi maw, ting nga ruk sarih in Kawlram cu India in ting thawng hra si thawng hlei nga tluk cem bang. Cumi tiang in ka tuahsak tu ka nei. Ka nei ringring. Tum thluh. Te aw in tiah cun ka tuah ding i a ṭulmi mangmang man ṭuan vo la. Ka lo pe zo. Tiah cun ṭha ve, ol tuk. Si lo sawm a zangkai. Curuangah Sam 46:10 nak ah, "Daite um la, Pathian ka si thei uh," a ti. Ka ti cu kan ṭang ciamco hi ziang ka ti le ha, aw, miat ding. Zo ha va bia sehla, va ha va ṭon seh ṭha ding. Tulai hi ziang ha lar, tulai hi ziang ha, an duh. Ziang ha ti sehla kaih ding ti kan, aw, maho bu si lo. Thlacam men aw. Thlacam aw ti cu dil ding a si lo. No, Bawipa ka hrangah na ṭha. Aw, thangṭhat tlak Pathian si. Pathian sinak sut aw, dil aw, study aw, tu tla kha ti. Bible study group nan mang bang ṭheh. Pathian ih hmin pawl kan van ti thang cu tam tuk an lau ṭheh si kha. Sal men pakhat hnu pakhat, Jesuh sinak pawl tla kha gungbrat pawl pakhat hnu pakhat sal aw. Nitin thangṭhat rero a zaten nan nun ah a thleng ṭheh ding Pathian ih lo pek tummi. Efesa bung 3 cang 20nak ah si kan ruah ban lo maw? Kan ruah ban lo. Kan thla khal kan cam dah lo, kan dil dah lo mi le ruah hman kan ruah dah lo mi, ho kho kan hrang in tum dah sak mi. Na dil thiam cuang zik lo. Na hrang ih ṭha mi na dil thiam lo, sei cia. Ka dil mi khal ka ngah dah lo. Ka dil, ka ruah ban lo mi lawnglawng si Pathian in, hiang lo, in timlam sak. Curuangah nan bang tuk kha, nan bang tuk, nan cau tuk mi Pathian in kha kha, in tum dah sak lo. Kanaan ram ah ti hiah hiah i a um cia mi, nan sak lo mi inn a ti. Ehe, nan neih lo mi tikhur a ti. Nan sak lo mi inn hmanah thil ṭha thawi a khat mi a ti. Aw, thil ṭha phunphun thawi a khat cia mi inn. Cule nan cin lo mi, olive sabit pawl. Oh my God. Khui ah so bang tak ih thlan hri pawl te hnaṭuan ding a relnak um maw? No. Himi ruangah, himi ramṭhing wilderness season thu hi, tu hi, series deuh in khan a feh ding ih maw? Feh ding ih, kan peh zel ding ih, himi kan tabaw pauh a si ahcun kan nunnak ah, aw, tu cu, fur caan ah ha ka thlen, ṭhal caan ah ha ka thlen ti kan thei ding ih, aw, tu cu ka ṭhal lai tak a si ih, ka hna pawl an ṭil thlu, ka ro thlu, ka ngau thlu kan ti a si le, ruah sur thlang ding, ruah sur caan a nai thlang ti kan thei lala cu maw? Season ih tabaw ṭi ah kha, Issachar pawl in thei tuk. Issachar anointing an ti pawl kha, tu ruah, thil umdan khi an thei tuk cu boruak thlengdan umdan khi khami kha kan ih tu kan zir rero mi khi si. Kan thei fiang maw? Curuangah himi wilderness season thuhla hi mizan ah khan separation kha a hran, a lo kawhhrannak san kan zir ih, tuzan ah cun refinement, a lo thenfainak thuhla ih a ti vekin mi a thianfai ih ti kha kan zir a si. A tawpnak ah cun sui timi cu ziangtik tiang so an er ti a si len maw? A fai tiang an er ih, a tina. Cule, kan sungah khan khami hitin mitthlam uh, nangmah hi leibel, lo le lei, sentlung thawi tuahmi maw? Sentlung thawi tuahmi na si. Ka sim duhmi cu manmual um lo. Himi ah hin, himi bari ah manmual um lo. Asinain na sung ih ummi cu hlawnthil, na sungah hlawnthil a um bel, hlawnthil sui sin a um ka ti mitthlam aw. Tleumi, a mankhung tukmi kha, a sia thei lomi kha. Khami kha Jesuh timi kha si. Khami kha hiti rung lang suak ding khan Pathian in a duh. Na nunnak hmangin amah a sunlawi ding kha a duh. Asinain a khai hnawmte pawl hin a erh bet ih a khuh bet ahcun ziangtin so hiti a lang thei ding. Si lo so, tu tla hi, meisa pawl hi tu a um ih himi pawl hi khuh aw sehla, cover tlat sehla, ziangtin so ka hmel a lang thei ding. Curuangah si khami cover tu pawl kha, in thenfai sak a ṭulnak san cu in hrem a si lo, in hrem a si lo. Curuangah, khami, kekkuainak kha, kekkuainak hmun ah a lo hruai ih ramṭhing ah. Cumi si in na run kekkuai ih na sung ih, hlawnthil kha a run lang ve thei. Thawk a si cu. Sui vekin ka ra suak ding a ti maw, Job khan ti si khawh ih. Ziangtin so sui vekin a suak ding, lenglam ah na mawi viau ding maw si ti lam kha si lo. Ziangtik caan ah so, ti si le, mi in an lo kum, an lo biak tikah, maw, na aw an theih tikah, Bawipa Jesuh an hmu ding, an thei ding, an feel ding. Na hmel an hmuh tikah, Jesuh hmu vekin an feel ding. Na kiang ih um nuam an ti ding, Jesuh kiang ih um vekin. Ziang ruangah, anmah na theithiam, na judge nawn lo. Cun Tui an dinhmun ziangtluk in a sia a si khalle, nangmah vek ciah in ni khatkhat ah cun sui vekin an ra suak ve lai ding. Dinhmun sang ah Pathian nih a cawisang lai ding. Anmah le destination ah, anmah le calling ah ropi takin Pathian in annih pawl hi a hmang lai ding ti na thei cu na pu cia si. Tuah a si, tui dinhmun ah cun cerbek sung ih bahmi vekin mawinak le ropinak zianghman nei lo, man beisei ding um lo, minung ruahnak ah an bo ah cem a tlek ṭheh zo. Nain Pathian mit in na hmu thlang tikah cun an hnenah, "Ai, zaangfah na va um ve, na bo ah cun na tuk aw a, min na van a duai tawn," na ti zik lo. Ni khatkhat ah Pathian lo cawisang lai ding. Na ti ngam thlang cu, ziang ruangah, nangmah na ton zo ruangah. Mi minung ih min hmuh ah tlinnak tlak na nei lo, hman tlak khal in na hmuh aw lo ding. Tu keimah khal hmuh aw, tu ruat uhla ziang so, mi hmuh ah ziang so tlinnak ka nei. Tlinnak ka nei lo. A lo siau ding si bang saril ding khal ka thei lo. So keimah le tawk ah nitin hnaṭuan ding Pathian in pe nuam le ka ti em em, mi le nuam an ti em em, kan hlim tlang thluh. Curuangah tu nangmah ah khan kha na zoh awk ṭul lo, nan a lo kekkuaiter tikah khan tlan aw hlah, tal aw hlah. A lo pung tuin lai caan ah khan tu sentlung kha pung kan tuin, kan tuin ih dah rak tal ve ciamco si, ziang so pung san vek ih a suak thei ding. Aw, tangdor tein tal timi cu ziang so phunzai. Ka peih nawn lo. Bawipa, hiti vek zum lotu pawl hman, keimah tluk ih nangmah lo duhdawt lotu hman cutin khatin kan ti tikah cu kan tal. Piupi makham u. Curuangah dai te, "Aw Bawipa," ti hla um kha, "Bawipa na duh bangin siseh, nang beel tuahtu na si, kei sentlung vek i tuah i rem aw na duhnak bang." Khami kha tangdornak diktak a si. Ka par ih thlengmi pohpoh Rom bung 8 cang 18 vekin ka ṭhatnak hrangah a si, na ti ringring a si ahcun na khami season kha a rei zik lo. Ramṭhing ih na um sung a rei lo ding. Na tuahmi, na tonmi pohpoh ih ṭap thlohthlo cing le na khimi kekkuai thlohthlo cing khal Bawipa si ka thin a na, si ka ning a zak, ka mual a pho lo le har ka ti a si nain ka ṭhatnak hrangin na tontermi a si ti ka zum thotho. Na hmin ka lo thangṭhat. Ni khatkhat ah sui vekin ka suak lai ding, i suakter lai ding ti ka thei. Ka ral pawl ih mithmuh ah cabuai i hunsak lai ding, an mithmuh rori i cawisang lai ding ti ka thei. Cu lawng a si lo, ziang a ti lai saw? Isaiah 60 maw si? In rak ti duhdahtu maw? In rak hmuhsuamtu pawl ih an fale kha kan hnenah in, ziang saw, ngaidam in ra dil lai ding, bawmhnak in ra dil lai ding, kan hmai an ra kun lai ding. Kan aiawh ih Pathian in, ziang si, phuba la, maw, phuba la kan ti ding maw, ziang saw, lehrulh sak tikah cun a mawi tuk. Thungai, a mawi tuk. Ka manang ih, kei cu Pathian hi ti vekin favor min ṭul lo. Pathian ih thutiam hmuahhmuah a ti, khimi Kanaan ram an thlen tikah khan maw? Pathian in thu a rak kammi hmuahhmuah pakhat hman hrelh lo a ti, kim ṭheh a ti, kan nunnak ah a kim ding. Cumi hrangah cun, kan tonmi pohpoh ah Bawipa ziangha in sim duh, ziangha in zirh duh timi le Pathian a sinak thangṭhat phunzai lo ding, phunzai ruangah a si kha maw? Kanaan ram an luh thei lo kha. Pathian thinhengnak tongtertu cu phunzainak. Phunzainak ka peih nawn lo, hi vek, hi cuti ne, khati ne, har tuk aw, ti kha, khami kha hlohnak a si, lamzin hlohnak. Kannih phuai pawl cun a tawp tiang kan tuar suak ding. Ziangtikah so a tawp tiang ti a si le, kan sung ihsi in Bawipa Jesuh hmel a ra lang ih, khai sui kha a tleunak a run lang thok ih, cumi si cun ramṭhing ihsi in Pathian a lo suah ding. Amen. A hmin sunlawinak hrangah. Cumi tikah cun na ka ihsi in na tum maw tum lo maw si lo, mi nih a ti lo ruat, "Oh, Pathian zarah a si, Pathian ka thangṭhat, oh, Bawipa ka lungawi," ti kha mi hmai khalah, mi hmai lo khalah, ziangte khalah na lungawi na si, na lung hi awi taktak thlang ding. Ka men si nawn lo, ṭaun ci men si lo. Hi sung muril ih lungawinak, joy le daihnak, peace kha ziangtik hmanah a lo tansan nawn lo ding ih na lung hi awi ringring a si men. Thungai, na harsa lo ding ka ti lo. Asinain himi sung ih khami lungawinak a reh nawn lo. Pathian hrang kan feh i maw, khami sung i kan um sung ahcun. Zechariah sungah ti bangin, Pathian in na fehnak kipah, na hnaṭuannak kipah, khuitawk khua le ram ah na um si maw? Ka minung an si timi a lo theiter nang. Jesuh hnenah tla, "Himi hi ka duhdawtmi ka fapa a si. A parah ka lung a awi ngaingai," timi kha mipi theih ah khan a langter a si kha maw? Johan ih baptis lai ah. Joshua khal kha Pathian ih hrilmi, Pathian ih minung a si zia kha a mipi hmaiah a langter. Joshua bung 3 sungah. Preitat a ti maw, mipi pawl hmaiah ka lo cawisang ding, ziang ruangah tile an lo ṭih theinak dingah. Aw, hi cu Joshua cu a lamah Pathian a ṭang taktak. Pathian ih kawhmi, Pathian ih theihmi a si taktak timi an theih fiang, an theih thiam, an cohlan lo, theih lo dingin Pathian in a tuah. Ziangahtile a tuah, a ṭong vekin a rung kim taktak. Jordan tiva kha cutin khatin a ti, a kang ngaingai maw? Cuvekin kan group khalah, hi group hi Pathian ih dinmi a si. Remla, amah ih kaihhruaimi a si, ka ti, nikum ihsin ka au, ka din pekin ka au, nan zum a zum lo cu ka thei lo nan. Pathian in, "Aw, Mai Sakhruai par in cutin a timi kha thu ngaingai a si," tiah Kei ka phisin ṭul lo. Sawsawm, midang dang hmangin minung pathum rori man an run confirm cih men. Ka ṭongmi dik maw dik lo ha timi kha. Kan class ah ka rel tiu. Class ah ka rel. Cumi ke nan focus uh timi ka rel ih nan zum hnai lo. Nan hnaberek thak lo ka thei. Group ah ka rel le hnaberek thak cuang lo. Tua cun Pathian in ziang so ti. Zechariah 13:9 vek khan maw? Mai Sakhruai par hi ka minung a si. A lo simmi kha keimah ih fialmi taktak a si timi kha nan zum lo theih lo, nan pum lo theih lo dingin tuah thlang. Man maw, man maw? Hola, hola, bio. Khati vek kha nannih khal a lo tuah lai. Na innsungsang pawl lo zum lo, nan lo kawh pek ah. Ramṭhing lakih a um le phei cu lo zum lamlam zik lo. Ei, na tuahmi lo theihthiam zik lo. Zianghman lo theihthiam zik lo, nannih theihthiamnak khal khi beisei duh hlah. Theihthiam lo tuk ka si mei. Khami sawn kha beisei cia aw. Asinain caan a ra kim tikah cun amah Pathian in, "Aw, anih hi nan hmuhsuam ih nan theithiam lo ih nan hnong ih ka duhdawtmi ka fanu a si, ka fapa a si. A lamah keimah ka ṭang, keimah ka kawhmi a si, keimah ka zirhmi a si," timi pawl kha confirm ṭhen. Kan nute a si lo, Sawmtu Mazual ih tla kha um kha. Mi in theithiam lo mi in ti dah um ih, mi in tekte thawn rem aw lo si ding mi ih, in ti nak ka ṭhawn, khuitawk hmanah khal, a rem lo bah, in rel ti aw. Nan hmaisa bik ah ṭha ih, tating kha. Aw, Tu Mazual ih in rori a ra ih, nasa takin tating kha ni in ra bless, sumpai thawn, hmuk thawn, coffee, mankhung pawl ka duhmi em em pawl thawn. Cumi tikah cun, ziang si, in rak zum lotu pawl, duhtawk in rak rel sa sutsotu pawl, in hmusualtu pawl kha ka cip ṭheh. Hallelujah! Ka phisin awk rero ṭul lo. Amah Pathian in khami kha si, vindication an timi. Amah Pathian in a ṭi in piuhsak, a ṭi lo piuh caan a thleng lai ding. Cumi hlan ah lo theihthiam lo caan kha na palhtlang a ṭul si cu. Wilderness sungah cun mi hmuahhmuah an lo theihthiam zik lo. An lo theihthiam le mak ti sawn aw. Theihthiam zik lo. Na neihmi hmuahhmuah le mi na pe cingcing lo ti kei. Na rualpi pawl cu cumi an ti an hlawk ti viau lo kei an duh, na thil tuahmi khal le zianghman hlawknak le um lo, lo ti kei. Nangmah ruangah kan ning a zak an lo ti kei, nangmah ruangah kan cuti kan khati an lo ti ding. Paltlang aw. Ngeng hle ṭul maw, wilderness ah cun. Khami khan si in rak ticaktu. In ticak, in tihnget. Mei mei in hnin nawn lo ding ka ti vek a kan tuar ṭul. Cucu, pakhatnak ah cun promise a ra, maw, promise a lo pe phot. Cu ṭheh len process a ra. Cumi process cu ramṭhing ah a si. Pakhat hnu pakhat lo zirh lo tongter. A tawpnak cun, hallelujah, promotion a ra, lo cawisan. Cawisannak, cawisannak, cuih cawisannak, Pathian in mi a cawisan thlang tikah cun, minung dan ih, amah, paisa thawi lei theihmi tla a si lo. Vesa lei i piang i duh i lei theih si lo ka ti duhnak. Cun, ya, thu neih maw, sung le kha background neih ṭhat ruang si maw, i co theih tla si lo. Pathian lawnglawng a pek theimi, Pathian zar liauliau lawng i thil cang theimi si mi a pek ṭheu. Cumi kha si promotion a ra ding. A ra ding a duhnak ah favor a lo pe, a lo pe, a lo pe ding i, na sinak an lo zoh tikah na phu lo. Phu lo maw? Phu lo i na tling lo i, sini lo, na tlin lo zia an thei, na phu lo zia khal an thei. Asinain hitawk ah le na comi, na comi le temla ṭuanvo na lakmi maw, na ṭuanmi si maw, pawl le an turu tuk tikah khan, hi cu mai rut si thei lo. Ka pa in ti dan takah, na pian ihsin na fim lo rengreng an ti maw? Pathian na ruat. Ka ca pawl siar siar ṭheu i, hi cu nangmah a si lo. Thei fiangtu bik kha si maw, nu le pa cu. Praise the Lord si mai kha ciah ciah kha si. Na dinhmun lo zoh ding i, cuti vak si lo mah zoh ah le. Pathian a nei ruang a si hi ti lo, theih lo dinhmun ah Pathian a lo ret ding. Cun a takah a si, Pathian a sunlawi. Hallelujah. Hallelujah. Cumi takah si, oh, Lalpekbawi cu, oh, Sui Len Ṭial cu, oh, Bawite Bawi cu, Thiambawi cu, Abigail cu, Cross cu, Mai Ruth, Min Lang Tui, Taylor Thluai, Puipui pawl, Sawmpar, MM Mawi, annih pawl hi, oh, Pathian in a thluasuah rori a si hi. Pathian in mithmai ṭha a pek ruang mei mei, cu lo sehla zianghman si lo teh, tuah tet lai ka theihmi an lo ti ding. Cumi ah a si Pathian a sunlawi. Pathian sunglawi timi cu mi khal in, ani cu, cumi rengreng i awm reng si lo an lo ti. A si lo, khan ah Pathian sunglawi lo. Pathian sunglawi ka tawk khan. Pathian a sunlawinak ding cin cu khami hnak i tum a ṭul. Cumi si Pathian in a hrang i tumtahmi. Curuangah kan zate in ramṭhing kha kan hrial lo pei uh, kan ṭih lo ding. A har nain khati ringring a si lo ding ti kan theih a ṭul. A har viau nain luat caan, ṭheh caan, a cem caan a um ding. Curuangah ramṭhing i Pathian a lo kuat sungah hin na zir dingmi zir ngah tum aw. Ei ding na nei lo le Bawipa ziangah in zir duh si mai. Oi, thla ka cam i ti lam a si lo. Zum lo tu pawl kha hman, kannih tluk in har lo, Pathian hi biak tlak lo si ti pawl. Si lo, si lo. Ei ding na neih lo i si le Pathian in ziangah lo zir duh. Maw zir duh mi a nei, tumtah mi a nei. Ziak thotho in harsatnak na tonmi, na tuarmi pohpoh ah khin umzia nei ṭheh. Khami kha attentively in ti. Tuihsun ka tonmi cumi ka tong i ziangah, mi hin Bawipa ziangah in sim duh. Ziang hmuahhmuah. Na mit in na hmuhmi, na tonmi, na mang khal seh, Bible na siar ah ziang hmuahhmuah. Bawipa ziangah in sim duh, ziangah in zirh duh te. Notebook thawn duh am takin, ṭhahnem ngai takin zirh aw, ziang ruangah ti le, ramṭhing ah hin Pathian aw ring bik, ramṭhing sungah si Pathian nih a thuthup pawl le kan hmailam hrang a khuakhanmi pawl, revelation pawl in peknak bik hmun, in pawlnak bik hmun cu ramṭhing ah na suah tikah cun cutluk si nawn lo. Curuangah si ramṭhing um caan kan ngai thluh zo khal in maw, a rak suak zotu pawl in khai caan kan rel ning thei lo. Tu ka cu relmi mu, rel nuam ka ti bikmi, ka sunlawi caan maw, ka hlawhtlin caan hi si dah a zik lo. Ramṭhing experience pawl si rel nuam ka ti bikmi. Ka ngai bik cu le, thla ka cam i, Pathian i duhdawtnak le, oh, ba khom le, min hmang rawi i in suai kho ol bik tu cu ramṭhing bo ah i ka tonmi ka rel tikah, lungawi thu ka sim tikah. Khami kan nai bik Pathian thawn, kan nai bik. Curuangah ṭamphu ṭha aw. Na caan ah khami kha na hrangah cun, na nunnak caan sunglawi bik kha ramṭhing na um caan ho kho si. Min sin aw, ramṭhing na um caan kha a man a khung bik. Pathian thawn na nai aw bik. Curuangah na um ringring lo ding ruangah na um sungte ah khan daithlang hlah, lu ah daithlang hlah. Na hmuh na tonmi pawl zir aw, min sin aw, ca ngan aw, mang na neihmi pawl, Bible na siar i na thinlung i caam ringringmi um, Pathian lo biaknak i na ruahmi hmuahhmuah kha ngan aw, hmaisawng hlah, zohman hmaisawng ding um lo, nang i na note nganmi zohman hmaisawng ding um lo. Pathian in bia maw ka ciang lo, teo hlah, teo hlah. Cun na hmuhtonmi pawl ngan aw, experience na neihmi pawl kha, khami hmuahhmuah kha len aw, na ra suah tikah, i ziang lo, life map ah rung cang ding, mibung vekin maw? I na zoh sal ding na nun, cumi lai khan cu vekin, timi pawl kha.